kau lele tak foi live. Hello everyone, good morning. Bago behe kau lele tak foi live. Bago foi live ko ni kau live kat Tilila. Oh sorry ate na lave hung di mahe me amate foi live ko na to kamata ke lele atu he. Bago behe kau lele tak foi live ko ni ka big pussy. Pari nam hohong iyo usnam elo kana ko Tilila ko foi filimi ko ni ko fie mau ke ulere ta foi filimi ke ki fine motua kon ko Tilila ka Tilila pari ta ina soa bago behe ke uhanga olere ta foi video ke ki fine motua ko ni ko na ke lai ko mau ahana mato fu mo ko me aga ke he Kako pehe ke ulelere foi filimi pa ulelere mahe ala ko hinga ke hi sis ko ofat ka koe sia ya ke film ko ni awat ka Tilila anyway ko behe ke ulelere te foi live ko ni ko behe ke ta ya Tilila helelere ko ni e ko fanongo ai he ne foi live ki he fae apita pua pa ko me ai au kui ko e Seinimili ko personal attack Pea ko ho vare au he whanongo ko he foi filimi he fine motua anga furi ki vanu he maa mani furi pe o afe fine motua ko ni Kapea ke ulera hau foi live Ko ia eno tau lau ki ai kalasi atu Ma te whenga pe ke whagalo elo si e ku hiva kalava ke muhanga o understanding kalava ke o ngoi e maman ka toa pa whanongo mai mo e fu pik pusi kona ko Tilila he hono fu pik pari ko ku aien ke he fu pari taina soa matawhaka fure i ko ia anyway ko e ku mea ko o ko fie mau ke upoini ki mamani o ko sia ko ke hanga he fine motua ko ni ko mea ku i ko e Seinimili ko personal attack Pea ko sia ko ke ni hanga ta pala sia e fae apita pua Pea ku fakatumutumu e ku mo ui he ne furi ki vanu ko e fine motua pea ku lavareva ke utalai ai hanga ko he fefine he ku hanga fuki he kulere pea pita ai ko ene hanga ko tuku mata i mai e mea ko e loi lama peke te tala he ene fau tala noa koe ki he fae ai tangata ko e ni ulua ki ia ua o ko whaka o whaia he kuo kake toi kei whaie ai mea ko i tonga ko whewei tapui aki ka kuo na te sio atu kita ke fine motu a kuo ngalo iai e whai mea ko ia kai lere maia i he ene hanga koe e mea koe lai paanga mo e usi manu mo e koloa e maamani o whaka kuihi ai mea koe whaamiri te tau o tau ki whia kai peke ngalo he tau mo ui e anga e tau tupu tonga mo e anga ko e tau ko mea koe vālau te tau vālau kai ke ngalo ia ki tau tolu pena kai ke hoko ake to toi halou whau ka koe whiwhine koe ni o ku fuwhaka mana wahe ene mo ui I ene sio koe ki he lere koe e pita ene mea ene ki usu Pea pehe whiwhine sio ko kamata foki ke mawahe he ko kamata ke ko mawahe ua e nau whanga ki kulupu Oa Pea hange koe lau Pea kou sia koe ke he whiwhine koe ni ene hanga koe o tāpala sia mo ui e tangata koe ni mohono ki family Whau e ngahi tala noa la peke te tala I kita koe loi Ai whau tala noa koe ke he family o tangata koe ni I he ene sio o kamata ke mo vete e nau kulupu Pea kamata ke mama mo atamai o e kakai Ko kamata ke mama atamai kakai Una whanongo ke he mea tuk mai he whai whekau Pea ko oata ha whaka apa lahi ke he whai whekau koe ni Kai pehe kono ki family Kai tau te fito ke he whae koe ni Kai si tupu mei ai Ka kou sia ke he tō onga e whiwhine ko ni he whiwhine furi ki vanu. Kai kene nofo, kau hanga I lewa o ti te ila I mata whaka I ke poko I olunga ke ilo e Tilila e ne tōnou nou he koe mea ko hau puak mai ki mama ni koe mea ko tokotoa pea kune whai. Koe mea ko tokotoa pea I hono ki family.
Ka koe ke no fefine ko ni pane hanga Fakatokanga e foi mea ko ya. Ka tangu te fefine ko ni o vakili mai e tu ai kakai. Mo vakili mai papa ke ne kei ilo ko hono family kai puna mai fefine ko ni o vakili mai hono family ki olunga. Mo iloi te tata tolo hei maman. Pa te tawo tau tolo o mau tata wai pepe tata tolo mau ha koula mo hasiri ba ha feitu. Ka e ha ka e kei toto pe toto. Sia ke whakakuihi kone a F Tony i he mea koni nai hoko. Ngalo i he ki tangata koe ni soko tok whainga mehe kong kimui. Eh? Ko whe tangata koni ngahi ahon. Ko mea e ko puhinga ka Seinimili. Tilila, koe ki tu ia koe ni. Ai ko tukuaki i koe e pita pua. Pea moi ki patore koe na uku ke tu hono whakat. Teke mai koe ki mua. Sia ke he kakai koe o kunau lere koe. O lere pe nau me ano molo sia kapita ko ke te whanongo atu kita ko alisia na ko ni o uki kakai bane hanga o tana ke kakai ke nau tana panga me fai te riha pe anau tolu pe te nau fie tana panga sia ke ho mo fai kai ke mo tau atai na ko ho mo whakakau kau sia ke me ko na hanga he kakai o KAPE taaki ko a akirisi o whakotuki o lunga ko nau whakariria ho lere ko no hike tangata ko ni Kakai ke kelere koe o fokotu e ngau e koe ne whahe tangata ko ni o fotu ke lunga pake tau e foi mea ko ia. Ka kelere koe fokotu e tangata ko ni ke hange o tae fiere ai ia ka ke hanga ko KAPE ai ngahi family o kakai o whakatokoto na toki lalo. Si ke he mea koe na e awa e ngute kakai o disrespect e tangata ko ni ko hinga inkulu te a Seinimili Ikahihifo koe mea nau whai e au. E whakariri a koe he sio ko o tu waki i mai e sia na hange ni a koe ai tangata ko ni ha o tuaka ki motoro. Hiri ko ya nalo whenga i e foi mea kona kukelere ai ke mahino ai mea kona kukelere ai ke mahino mooni tuaki e foi mooni ka o te mo tau sino e more tai mi he tau sino ka ke sio ke he mea lahi koe o kuke tono nou pa ke vilo mai koe o tāpala sia e ki family o pita pua ka hiri ko ya kuha pa ke ala tangata ko ni o uki kakai ke o mai hapaanga ke tānaki maha paanga Kai te kelere pe koe o uki ho kakai mo whai ho tānaki paanga. Ka ke siak ho tō no. Ai aku ke ilo koe e tō lalo ho mo tawhaki ko ka mata ke mawahe kakai. Lere reba koe o whakotu e hingoa siana ko ni o lunga. Paghanga ko tāpala sia hono ki family. Ini kuluti ane whae. Koe mea ia koe kui koe Seinimili koe personal attack. Koe whehui ka te koe. Hai kaunga. Ai whae apita pua. He mea kulere ai apita pua. Hanga nge o ai mai pake tari mai whehui kau hanga o eke atu koe. He koe ku kamata ni e tata he ka kio toi awhea mea te koe te taho fusika i ala mea lelere atu koe ni. He kou whakariri aho o e logo ni o kwhai holo ke kakai. Pa e tanguta pita pua pita Seinimili Ikahihifo. Lere i e tu. Pake lere i ke he taupotu taha. Ke he mea kona moutu uaki i pea ohana ke KAPE. Tukui maka te awhai turiki ko ya. Kau manga take ma tau whakapuaka mo whine motu a koe ni. He koe whewhine anga elo. Whewhine whatu tā maki ene mo ui. Kai ke alu o lere pehe ene mea ana. Kai lere maia o tā palasia holo ngahi tapa ke he kehe. Ka ke hanga hamu ai mo ui koe e kakai mo hona ngahi mātua. Ka ko haitene taaki hake ho o mātua. Erem. Kamata ne manga ta Seinimili kitua. He kou whakariri. Peau elo ia. He ko sio hifo ki ho o tāpala sia holo moui e kakai. Pea kou pehe ke umanga mai ki loto he kou sio ki ho o hanga koena. O tuku e whae ko apita pua ki olunga. Teu tu he whai turiki ko apa teu tāpala sia ho family ke ilo e Seinimili Ikahihifo. Kau ahanga poini me turiki ke. Kau tā ipita. Lere koe mea tu. Kai tu ka Seinimili kau lere i e whakamaman lahi ka honga tā e whupare whine motu a koe ni ke tokoto ki lau. Ke ilo e Tilila ko ke whine au ko. Tilila. Iloi. Nau whakakau ke unofo i ai taho. Mea kou pehe i he eku ta e lata mo e ku moko sia. Pa kou pehe ke utoi tafoki ki California. Tilila. Weekend ko ni kou foki atu. Teu tavilo at ke turi ko na ke ta ai matape mo ta fesio faki pa ka fiere me ka Seinimili lere me ka lo batu ke fupari e ko ta lueni ho pore ako ke kakai koto o ku ke pore atu kambala mata ka
ke o lere mai ke o atu ene tola valungia ka ke hanga tuki he mani e ku kata lo to Tilila dala ke ilo e mamat ke futake ne kolo polo he ai fu piki pusi pik pari ngoni ko Tilila pari taina soa ko talu e pore a Tilila me ne feka Seinimili Ikahihifo te ke lava Tilila lere e ko tu e to asila te la ko lere ka Seinimili Ikahihifo kate tala ten ka te ko ke understand Seinimili Ikahihifo ka hanga ireba o poini me turiki ke he ko elo ia he mana swafa ka ba ke long ka ko pehe mahasai foki California he ko lele holo ya he ni ke lava minute ku te tau kita ke gituri ki go te tau ke turi ko pe lele pe ke lele pe kilong to ke fa mata la play te pe ke osia ta pe ke tu kwa ka un te ke foki California blahi pa ka lele fili fano me ka to me ala lahi pe i me kon go fano ke o se foi fili me fano eh e ko os me lu ape fano ke foi fili me pa pe ke ta puni foi fili me ka manga me ke to sia ke me ako ku ke to no ai te ulaki ta hen ka to ki KAPE fure ko hikon ki mui te alo fe turi ki no lele Seinimili he ka wanga o ta e te me ko na fano nga Seinimili ko hinga ko ta kauli e ta me amahu inga ko ya he ko me amahu inga ko ke fano ki ai ka wanga re ba o ai to no sia na ke bare lang mai ko he immediate family he ai aku ke na ko fai poinia na ke tu mai aki ai bare lang mai ko he immediate family pehe ko family ko tamai pe mo whanau mo ha sia ki ho poto le rei hono whakamatala pa te uto ki lave ki he tawhaaki ki ho whae mo kupu ko o e mere ho mau hako ko hinga ke ilo e mamani o au ki he mea ko kai paanga mo e mea ko tokotoa te uti te lai mata whakai ke poko yolong ka ulaki lere he foi mea mahu inga ko ni o ko fie maua ke tuku atu ai mea mahu inga ko na ke lere ko he o tata mai ko he pehe ko immediate family ko ngahi mea ia ko tau soko ke tau mai ki Amerikani ke lere ko ya ka apu kai ke hanga he kakai o ilo i ho foi te fito yulunganga mo foi erito mo haunga mo alunga mo situ mo hanga mai ko ke ilo hata hamana ba mo ui asa ka ti la ya e ko tu ba ke hanga ko understand for i me ko ya o ke pato hono puaki mai immediate family kai ke hanga e ko siko tau to mai ko ki murini ko ya weni ko immediate family so ka ki tau tu pitonga ko tau no fo tonga o tau ke ofa be ke tau tamai mo tau fae mo tau fanga to koua mo tau nengo ko tau fa na te tau to ko mai ki murini pata wohe pata pete tau mari tonga o kumi family pe mau ho tau ngai family tak tau hi ka uha ka aku tau ke ofa be ki ho tau ngai kupu ho tau family he ko tau to onga Fakatokanga ia na tau mai pe tonga ko tau osi fulu mo kulu pe ko tau ilo me ko to ko tau to onga Fakatokanga o tau ke tangutu ko ni ka tau ke ofa be ki he ta kupu tak tau hi ho tau family pe ko ia Seinimili ko ha extended family ko me ai ko wori ia ko ho lele ma ho mata faka furei pa ke kalanga mai immediate family ka wi ka te lava ko fai foi me ko ya tala mai ange pena ke hanga to kanga ho immediate family e taimi ko na ke no fai to na ke ri aki pe usi ho fana ka ke alo fai to tong to lai wai tong Tilila o fana ho hanga ko o tuku i hake ai fa ko ni apita tala ko fe fine tau ose kau pirisone me fanga kito wako he alu he fae ko ni e ko faka o fa ia pau sio atu ki ho tono no ho kapa ke family kakai ke hanga ko faka kau i ko ho family ba ke faka kau e fu pari ho fae sai talere he immediate family ko na ke lau ki ai kau to ki manga ho ki he kupu ko ho fae mo tamai mo me ako to ba te wa ke turi ko ia ka wanga reba o faka mahino ka ko immediate family e usi hanga ngeo ai mai ange ka fanongo atu pena ke lere mai ki pena ke kamata ho hanga o to kanga i ho immediate family i tonga pe kai hena heri aki pe ho fanau na ke tau vare na ke fai pe o te kai ka ha fulu fa tonu mimi pa ke fa ere pe ko tau ta hani mai pe kai ke ilo i pe ko hai ho tamai ho fanau ta ko na ko tamai ho fanau ke tamai pe ko tungani uaki ai ko fai ako na fai pe ya mo ho fu fai tangata ai ke ilo e foi me ko ya
Kuke nofo ke tata akimala toe fai ho si haba usie. Fai ho tamai haba usie ho si. Ene tala wo ia fo yaba fai ho si. Kai palaku ia fo yaba fai ho fa e. Te ta alu ke. Kupu koto ame ko yate honga tite lai mata fakai to ke poko yo. Kau ke siap he to onga mo ui ko kuke fai. Ngalo ya te koe ho immediate family. Kai kamata pe ho tau ako me tonga nai. O kai ke ilo pe ko hai tamai ho fa nau. Ulua kia ua na ke no foi tonga tono no ko ho mo ui ai tala no he kakai ka te au ho alu mo mari mo ki fa nau ke I ko fa nau mo fa ho mo fua hina ko to hina ni ho mari mo fa ho mo fua hina la ka tu pe ko ho mari o ko ho fua hina la ka tu pe ho mari no foi he ka mo fa nau na ke I ke ki fa nau ka ke manga tu ko alo fua hina o si manga to ai pe ko turi ke ta puri ai me paanga kai tango tu pe ko ho mari o bi kai pe ke fiu he whakaongo o mai ko mo api kai ke iloi pe ko fe turi ke o ke alo ki ai ka ko e ku ke ha ko ke fu absodia ke fare no fototongi of ke absodia na ke ha ko no fo pa fai totongi ai kai ri ak ho fa nau ho immediate family ko o ku ke pare lau mo ke tu waki I ko fe foi point ke tu me ai mata faka e pik pusi o fe me ko ke tu me ai o te ke fa ha o kala kalanga ma me amo asi ma ho fu sika fo elo mo fu mutu ko feti tata ma pe ho fu pi mo fu hu oi ho to faka po tala ke kakai o fiu poki ake ho fu mimi hene ko fu pare mo he mimi o ko hoka he uri ho fu ava fai o tai aunga fu halanga mimi o kai ke fu pai pa mimi o ku ke mimi tai mo tu me o kai pe ke to lava ko kontulolo ho mimi tala ke ilo he kakai ko fu fine mo tua ko ke tala re ma ko po fiu holo ie ai pela me he fae apita hono hu me se ke tala no atai ofa koe o ku ke fai ka te ke sio ko fae ke me ko u hinga ke se inimiri rea me faka esia eterea rea pate faka kau ki me aku homo mahato mutu mo me aku ha hoto tunga iku ai ma peterea ke te faka kau eterea ona te lere ke te hanga o tuku aki ha family pate au ha family ka hiri ko ya to faka iri fiango to historia ka tuku au historia ke oskito le fanonga maman ka to pa ke sia ko faka mana vahe ku ke kalanga ho ki fanau sia ko mo uitai o fam ho mo uitai ho nga ke hau ko ki amerikani na ke hau ko to konia ko family pa ke hau ko haisis of atka ko pa ke hau ko o hau mo fu container manio ke ko hau fakatau ke ma ho mo ui ko fe ho immediate family Tilila na was explain ha filimi ki mua ko ku ke hau ku ke ava falahi ku ke os fanau pe fanganga ho fanau ka ke hau ko ki amerikani mo fu container ko ya pa ke kalanga i mama ni ho fie usifire mo fie poto mo fetau mai ko ka Seinimili Ikahihifo pa ke pehere ba ho ki usi kainga mo tatari gale ke bete ho fo i falan ma fana he ko uhinga ko fo i tang ta ko ni o sa afia ko oni ave i tai lotoni o se afia pe mo i fu hita kare ba ke to e ho fo i ko ma fana na tu ko mea ka ko ni ave i loton ka ko fa mo i ba ko inga ke ma fana pe pa ke sio e Tilila se ko fa ka mana va ke hanga ko fa ka kau e foi me ko ya ko fe immediate family mata faka o ku ke bare lau ki ai se ko fa ka mana va ha u ko pe ngalo ho immediate family ai ko tau po tu ta pe ko tamai mo ho ki fa nau ko immediate family ya na ke ha ke ni na ke mana tu ho immediate family pe kai na ke hau ke ni na ke toko ni atu ho whanau pe ikai na ke hau me container mani o ke o alki ela ngawe e mari hoku ka sini fai ku Ikahihifo tau lau en ke Ikahihifo na ke alke ngawe mari hoku ka sini i he fuu wafu koina i ela na ke hau na kai ka hau lai paanga koe ke totongi me ake mata whaka ho container na ke hau
Hulo wifi ke hongo mea koni o kore ko kasi ni hono marike na totongi maho fu container na totongi hongo mea koni na utok tala noa kanaua tala imai na tola faafi hibang yau hono totongi mata remu ho fu container pake tala kanaua te ke hanga fakatawe mani oke kone ma upe mani oke na ke fakatawe mani oke he hongo mea koni na fu Long Beach e time ko ya na ke fure im ho fu container ki Long Beach pake la kareba fakatawe fu container koni hanga hongo mea o tuwange me mata faka ho fu container ake tola faafi hibang yau huma fu container kitua pana ito tonu ke hanga fakatau ke fai ak ho mo warea na ke tala kanawa o au ke ahoni tala ke ilo mama ni katok te ke totonge mata faka fu container ko yak ho family o au ke ahoni na ke hanga kai e pa anga totonge fu hanga fakatau ko to manioke mo me ko to na i fu container ko ni pake tana ki pe pa anga pake hola mai ki fu skoni ha upe ko ya repa tu et ho usi me hen hu he fu li pa anga na fai heni ho usi fie ma pa anga ke pe ma ha tai na ke ha ka ke ilo he ka kai ho te fito i ulunganga fakatau e fu container ko o ha ki heni he osa no fakatau fu container kai e pa anga pa ke hola mai ki fu skoni ha tonu mai peka e mai foi pa anga ko ya hu heni e fu ka tahari pa anga i fu skoni na ke lere i ho anima ho tahai ka kai ko to ko hinga ko ha fe faka fe unga ko na wivi na ho mata faka fure i o hu e fu ka taha ri pa anga ko ni pa ke ho anima ma upe ho fo i ho anima o spa hola ta anga i pe o au ke honi kai ke to tong me pa anga ko ya ai mangeremu pena e anga faka fe ho lere mai ke ta ake to no ai pa anga hai mo ai pa anga hai te honga va ho fu mata i pari ke tu va hore mu yo longe ke i lo to na faka a ko le fe lere ko ni na pepe sen mi ke long ke le fe lere ko ni honga hai fure ko he o pe ke i lo o longo tai tau ne ka ke ka te manga ka ko mo sharing mata faka fure kanga hai ho fu mata i pari ke tu va ho fu pela ma ia fia usi tau fai no ia to te hai fure ko ke i lo kamata ni kulelele he au ke a te ulelele pe au ke a pa te uria ke finu motoko ni ka manga ki frisco he ku kei lore ha ki pa frisco he kulelele ta kai frisco para tu ko kulele pe hen ki he mana te foi ho ta tolu ko kulele ki frisco te tata ha pe men te faki i pe ko fu ho ta tolu ko ya ke tau ki frisco mana tu te ulelele he weekend ko ni ka hanga hai fure ko ho furi he ka ke sino we weekend ko ni ka fai mo homat ki tu alere na ma wa sino ka usita kai pe hen o ki disi mas hen ni ka je wal tari mata faka he te hai fure ko pake sia ko faka iri fia porque lere mai o kala kalanga ta kai holo kai hiri ko ya sia ko ta e honga mo ta e to kai hanga e misisika no foko na ho ki fa na una ke no ya misisika i tonga pake hola ma homba ta faka furei na ke i tonga pe na ke no ya misisika pa hola ma homba ta faka te kai to tonge fu sirini ko ya ka misisika toi alo to fa na wo kore ka misisika i ho tono no ho ha kai o komo ure tai maloloi amerikani mo komo ure tai lai sedi amerikani he ka uri kai ke to hata ono toi i ho fu wa mimio tai au ho fu halanga mimi tala ke ilo he kakai he te tang tu ni te hai fure toki ko he po mo ya ke ilo Seinimili Ikahihifo to elo ang ho fo yanga o ka to elo ang fa mana tu te finga ke va fe duri ai ko glere ko ni we ke lo pe ko glere ki fe ya he ko ki lo to ko lo en utelere mai pe we ke lama miniti ku te tau mai kita gen ko ke to ilo pe ko fe aturi ke glere ke ai tau mani hoi pe ang mai na tala ma ho kasi ni to sila ka fe mo lere au ki pois ke foi hoi wa ho wai u ko he te tau pe ke tau mai ke inu vai pe foi ho wai u ko ya but anyway pa ko pe he ke lele i ko Tilila Tilila mata faka sia ke he fela he ko ere ai usi bare kai ta e bare fakalangare tu ke fala wa ko ho fu piki pusi mo mata faka fure te ke ma ho mata ito mataremu tala ke kakai ko foi mata ito hina mau ko mata ito pari foko tu ki loto hala mo fai no a ia como ure tai mana ba mo kai mata ito ngai ku tai fufulu alo tala foi me ko ya ko me na mau riri ko foi me ko ya pau o te riri ko he la wa ko tu kapita pua la wa ko ka hai mo la wa ko ka hai to ta hai mamani ona ke to kalanga ho mata faka furei o pehe ko ki fe fine ako ko tala ke ilo e mamani ka toa ko ho fu mata i piki pusi ko me na fai ko ha foko tu ho fu pari ki lo to hala mata faka vare kai usi vare kai mata i tunga iku tae fufulu usi vare kore kai pari fu vare tau pa pari kai pari kore kai pari mata faka
Vela ko sin ho fu re mu pe sin ho fu piki pari ko la he kore kai pari mo nanao mata usi kai mata usi tangut mahena. Tata mana tu Seinimili us fakasesere. Kau te fakasesere ha tala te fakasesere o te toi fakasesere pa te toi hao. Kala ngai maamani tala o te ha tala o te se mai na me longo he. Kau ke ila Seinimili fakasesere kamata ne tata ho fusika ia la me ha kai toi homo Seinimili ma ko te hanga hae faka aho fu matai pari fa lahi tuhi tapa uri namu hohongo usi fio hohongo taunga hohongo ko ku KAPE pen ho fu pari elo ke ilo e maman katoa pe atala ke ilo e maman katoa ko tangutu ko na o ku ke totongi reni to ko tala ia pe ko fu mensin na e fakatau ho fu api $1 million matafaka tala ke ilo e mamani katoa ko tangutu ko na ko siana ko na heka ho fu tepu i pari tala ke ilo heka kai katoa o ke no fogo na ke totongi pe horemu milione eto e alo waipi mata usi hange ko Seinimili tu e kiai so tala ke ilo mamani mana tu e foi me ko na ke lere mai ko e te tata ke pogo usi mana to Seinimili ko tangutu ke ni ko yosi ilo kanu kato he te lere me ko ni ka to tuanga to hosi ke to e talu ato toi ho fu ama fai ke mo he ke uhinga ke koa ho fu ama pari pa mo tau aki live mai be happy hour mai ka tatau aki happy hour kanga lere ho fu matafaka ke poko yolunga mana ti are mue he lere mai ka tata ireva kata ai ma a he ope pe ona to e pona mahata ho mo turiki he te uhanga e au ona nao kai fakate ke firiat ke au ke fe mari mana he mana tu Seinimili fakasesere te tata reba foi turiko ya me ko nana uskai mata usi te hanga reba rere ho usi ke alu pe ngata he kakai ko ya ka ke toi hope ke na ngahi matu ko haya mata faka ko koe ai fu piki pari ko koe te ai kita piki pusi ai kita piki pari alu fa hanga tonu pe te holo mata ia tu pe ai fu piki mata i pari tuhi elo usina elo ko koe ke te sioa pe te fare mai mo asima he mea he ko tuku tau pe fu hu ko tata pari oho fu hu mani ye pala kumo uika te sika fo elo mata elo sino elo pe hei fau kai ke te toi fie pe toi te mai mo fu arelo he elo o gure ake kakai mutu elo ai te ai fu arelo ko kakai mutu elo fakamato elo tau fo usina elo he fela nam tau pe ho fu aba fai mo fu loto mutu alu mo ua hore mu ke to mai e fu polosio lo vae pe ko fu pulu tutu o tamba ko fu vaku ina ke elo fu erelo mo eremu ona ke to hawo asi aspehe ma fu matai remu tuhi mo fakapalaku elo e mausio atu e tu fake foi filimi ke ke pato apa tu fake atu ke awa ke mata faka fure ko ni ke fano ko ma ko foi le o ka tu ke matau he puna ke tatau pake tari hena mata faka te wa watu tari mata faka te wa watu pake pore i mai awo na ke to pore i hato ta hake lere mai ko na ko tuku ta to fianga auto to asila ka ke hawo hanga lo batuki ho fu parike toi amo ne fo he ka mata remu tete e o ke fa me remu tete remu homo atata ke remu homo fakalangare he usi te sio ko ke fine mota fe fine furi ki vanu ai aku ke no fo sio ke tu no ai polo kalama ai kakai ke naulere pe ko hai ke tau ke ata tol lere ki fai ai tu he turi ki ko lere ho mo fai e turi ki ko tawaki lere he ko anga ya me a ke pehe ko campaign ke ha ke tanak paanga fu pik pusi matai remu tuku tau pe kokoe oi ko to fakapoko ngoi ko misisere he fanongo atu ke lere ko e mata faka fure ko ni muloi o ke totone ke wa fe solid line kate ki lere tai fakala si ko ke ilo kita poko te lere ko ni fe atu i mai talo wa fe mai o vilo ke turi ki ko o alwai tariana fu mataremu he te ulelele i holo pean ke maha ku kesi oska ko la ka utu e kesi ke hake he ka ulelele i takai peo fahi peo fu pari ani oska pa to fu pe ke kai mo tu e fo like ai mana tu i fano ma ka ayato ang afaka fe a immediate family ho lere mai o pehe o totonu ke tau takitaha no fo Fakatokanga i ho tau immediate family eremu homo
Whanongo lere mai pe kuke understand ko Seinimili Ikahihifo pe kai I fo ire ko immediate family. Ko ya wek he immediate family o ikai pe ke lava ko tau hi ho immediate family. He kuke fure toki me ki hen mo fu container mani oke. Fakatau e fu container mani oke ai eno ko tala tu sia ko hola holo o te kai ke totongi ho fu paanga ko ne faafe hi wangau ki he family Seinimili Ikahihifo o te kai ke totongi pango ya ko kasi ni mono mari. Hanga tala imayange pe kwanga fa fe ho lere malere lo ngut fakamatala hake sie ke fakamatala hake ha tala ke ilo ma mani na lata Seinimili interview ke he siana na alu ke ma we ngawe ko ya ko ngawe akoe na lere e ti ta mai api ko ni ko lere to interview tala mai e fo ha fine moto aka te au na ke fure iange o toho fo taha mano tupu me he motu ako toho ko ya loi pe ke motu amo no pe tala te ke hanga totong fa foka ngene paanga hala ke totong e paanga e motu ako ni ka ke ta pe hono no e paanga e motu ako ni ko e tuai pe ha ai mari ko ne film ai foha ko ne motu ko e motu ako e ngo me aku na siasi mamonga aha we sia na ko pi sope o ilo ho to ai ko motu a ku vai fo ke motu a pag me HONO ulu ko ia no tau hinga ki ai fela ko usi bare kai ta e masi o ke nei fai me kala staha tu ola hiange ko Seinimili ka to horia ke to kote whakapalang mata remu mai ori ho foi turiki ke ta usi bare kai ta elo o te fa lere ke ta fa ke mea tala ko mea mata ito hiana ma u ko e fight no ia mo hike fu pik pari o foku tu ke loto hala ke talari he kakai he remu he kwai ke to ha tangata he heka e ho fu lo ngutu mo fu ava fai o hu ai pe tu I hona ko vi ho fu mata remu ava fai no ia mata usi ko usi pe ko ni longo ho remu ona ke to lere ke to hanga o KAPE mai e tau ahai mo tau ahai he ka ke au ha tau ya ha ko tau mo fa e remu ai ke ilo ho usi ona ke to lere ki mama ni ke to kalanga mai tau ahai mo tau ahai he ka ke to fakalaka ta ho tau he kokoya na ke ngau pe ko la ho to nga ane pa ngau ho fai ako e la ho no to nga ane pe hangare ba ho tamai ako e tala wo wi ho tamai ako foi ava usi ho si pe aru ya ho ka he ava usi ho si ka to ko fu ava pari ho fai fe ya remu ai mangi ke tai ai he wi ta langa tu he ko hinga he tang mani la mata ya re at ko usi ko Seinimili ko ka me ap ke ava ma tu ngai elo ka te au pa ka ke ata ka foi me he ko ka me e te ke KAPE mai ko family e to ko to Seinimili tau telefone te honga hai fure ko he pe ke ma fure ai tai ka me ke ava ma tu ngai ku ka te au ke ta uremu he ko Seinimili ko ala ngawe foi lai pa nga pe tolo pe foi ari me he Facebook ko hinga ko ha ala Seinimili ngawe foi lai pa nga ta pupu foi ba pari ke ala ngawe ke foi lai panga ke tolo I mama ni pe manga fie manga la kai fie kai ta tolo hap me ko fie fakari ari mama ni ko ivi mo kakaba Seinimili ko mata faka fure I talu ho hau ki amerikani na fai to tongi pe to lai wa me tonga ko hawen ke amerikani ko ha hiki haka ke senite wanima iyo tala ke ilo mama ni ko fu usirem fai to tongi us pari foko tu kilo to hala kai ke to hata he lari ho fu ava fai pe ko osi tai ang fu halanga mimi pe ko me ia ko ke mimi tai mo tala ke ilo ku ke tai pa ma ko ha sai si amerikani tai pa pe kai remu tu e fo like ai tu pe malele pe ko fe ngata anga malele ko hila e makesina fa malere he ko ki fonua ko ni o pare pe kita utelere kita to afa ko kita ilo kita pe ko fe turi ko pe wai ko ha ke pe kai ka ko no ke me fonu pe ka oh shoot to tu e fo like ya to e fo hiva ko na fa fo e hula vamos fa no mai Porque fano mai big pussy kawaii atu ko immediate family o ikai pe ke lava ko fu big pussy o tau hi o fanau tala ke ilo na ke fure toki mai ko amerikani kai hanga e misisi ka faka ko ye rem ho fanau o sia ho no pa ke fure ime ke amerikani tai totongi hau ko ka al ho fanau ko ka misisi ka ke hanga misisi ka ke na nga we ke ko hinga ke totongi na wako totongi misisi ka na wako o sto tu ha ke ho foha usto ho to ho elo o kai ha ya misisika na ka ha to pe panke a misisika o a ke a honi tai me peka na ke ita ya misisika se ke puri a ko uhinga ni e ko tala no a ke me ko ta to kai
Ke puri ako ai me ako to puri family puri mama ni kato he hulutu ako ai manu mo tokanga ko ke kolo ai mama ni o family ke family pe ka pe ke to ui te tau ke family pe ka ke sio ko to onga mo ui ka tau hanga to kai ka kai ko na o fa ikita mo ka kai ko na hanga to ko ni ikita ka ko ngalo ha fure mu tete na ke no foi tonga no ya misisika tu ha ke matafaka fure iyo ko oha ta palasia misisika ka hiri ko ya o se ya ko fa nau kono faka ko ya misisika ai kape ma fure mu ho fa nau ho faka ma elo elo te ke totong hono mo waka misisika ka ke ha ke lere lo ngutu amerikani eremu fanau ngo ma matafaka fure ka ai hanga tonu atu ai ke mahino na tupu ho tapai pari i motu na ke taki holo ki mama kalasini ngasi kapa ko me na ke taki holo hore muho mokolo na ki ke ame eta mate ako ko tupu SAAFI na ke pioni ko i he me ako i faka off he ka pau na kai ke faka off ho mo family he kai ke tu hake ho fae o faka ilo tama hono tuonga ane ene ha kona o ta e fukau pata pe ko fukau sia ine kona ho mo uta pe faka ilo ai e usio makereta ai me ako ya ko ha ko e SAAFI ho tamai usi mafahi ko mafahi ono fukano mate ko fiela we mafahi ono fukano mate ko happy hour fu ama usi hosi matare mu ko KAPE ho fu matare mu vaga Hoia oi peti o ke fu afu ia peti ke tamateta e anda ta elo. Ka mo ilo o ko elo ia he fine motu a pe am faka mahino ma ake ka kai usire mutupu afi tupu faka ofa pe atane inei ke hanga hene fae o faka ilo pe fa na hono tonga ane ko ene SAAFI pakumiha Fatane nei he kuane ange pe ene anga elo hene fu fa pari elo anga elo nam elo usi elo ayange ke ta ai pete ke si ange pe fe ha we ko li fe lele he ki mui au pito ba ke elo pe ko lele ki fe ia aya ke usi ilo ki fe tu uni mo lele fili holo hange ko lele ko ilo mea ko ilo hala hen sai pe ko navigator Peko me ko kata e fine motua anga faka fe ne hana ta arelo he family kakai hanga ai mai kau ai at ho fa mo tau ho fa mo usi alu lai pari ho fa tonga te peke hu fu hono fu lai pari kanga nge o ai atu pe ke sa ia he fanongo koe kono KAPE ta ki ha fa ko tau nof koni tau ke toka ipe he ko e tau nga fa ka ko Seinimili Ikahihifo behene foi to Kapai hata haia e KAPE mata kaha kakai mo na ngahi fa o peheni reba kwanga to onga te wanga ori ia to foi mea tatau peke ke teisi ho matafaka pe kwanga fa fe pe te ke sai anai he mea ko te watu au tatau to fu pe mo kakai ko ni te wanga o make example se ke kakai ko ni o ko ke mo ya ko na me ia fai na fie hia pa na pehe na malohi he ko time na ke na ilo te na foi na KAPE fakata ho na to na mga kilot he na fai me an katea pa pehe ke honga tuku iat ke na teisi ho na matafaka ai me ako ia na mga Seinimili kitua ko be sai tanguta ko mo matafaka ka fanga faka aho at mo tolo ure ho mo ngai family pete mo sai ai pe kai he na ka ke hanga mo ia Seinimili kia na mga mayo pehe Tilila ngahi ahoni e more fu pari ho fa te tata aki pe re ho fa pe te ke sai ange ai pe kai ai me ko ke fai ko kapita pua mo kakai ko to ai mama ni o ku hanga taki ki na to me na fa mo na tamai taki me ko fa mo tamai ko smate ya ko ke Seinimili ko smalolo tamai mo fa pa ko ka me aya ke ha me ke kalo ma fu re mo te ke tamai mo fa he na ka ke alo tamai ko fa he aba usi ho si he na ke tala mo wi be fo ya ba so sorry ya tu na ko re ma anti ka o to si ai ko no tunga tu e fola ki ai so mai te ulango foi duriko ya na fa go to tangi ma anti ya we Seinimili informatic fa ko tunga ne ko mo ya ko mi se seria so mai te ulango e to ate tamai ka sai pena ka ma ha ko malai ma to ma ha ko fai ho sa nge ko si sai ka ki tabilo he no foke hala te uso mai o ke wila pe ko lere ki fe ia ko lere no ia penia ke lava foi live mana tu Seinimili te lere au ke lava foi live
Ko ke ilo ya pe ko lere ko ningi fe ia. Mo sia ke ki si no si ko e. Ko fenga ke ufoki ki California ki mua pa toki osi si no ko ni. Pa tok to lahi mai si no na vai o si taka I hen, E whanau mai e Tilila pari fo heka. Ka hanga ai whakahanga tona pete ta aki rewa fu pari ho wha moho ore mu ikui moho usi ikui ko hanga toho iho nau re mei whaitoka. O whoko tu hui hui na tole olunga ka upuhi ho nau pari ke hui hui ho nau pari pa te upuhi na toke pupula ha nau tore. Pau ave rewa na tole ke mau whai he ea kuri ke langi tu o te au mo langi tau potu hanga top ho na matare mu ke na ngangana ki lalo au ha na hui lalo ko te hanga hai fure I pe o mo remu mana tu ia tu ia Seinimili te ka mata ni ha ni whakaho a koe ka hoa popo tanga mimi whakaho ke iloi ko koe usi na mohongo mata usi pe ke fai usi atadaga ke uspalangarea sai Fanfanongo pe Tilila he te na whakaaho pe koe ke pokorere makisia ki ho usta e honga kai te ke siofi e koe ho tupu whaka o wha ho ha fure I mai ki heni da ngalo ia koe fo ko immediate family ka ke hau koe ori ake uso whanau pa ke hau koe toi kape te siana koe na toko ni e uso whanau whaka ko iho whanau ko fe ho whatongi e whaka wha remu ke hau o ta langat ke tu ai kakai o nau lava pe na tolo tau he nau whanau Tilila ke la iau ka ka maria oku ka ko hanga tau I toko taha ik whanau me tei wano au ke haoni o kai ala Seinimili whai noa ia ke tau hia ke whanau ko talaten ke ta fe mahino ke ta fe ilonga ki ke la Seinimili nengo e ku singolo pa nau hau au mei tonga ko taki whai ke he ia e rila pari fo heka pari elo pari loloto pari taetakere ke la Seinimili tau ha ke Amerikanio ke mapuni hok fo ia whai pau hau au te ke ilo uri pe te ilo kai haa o te kai ka hatahi e whaha ko hanga mok fo ama whakawhiawhia ai peka ta ke ilo ia pa ke ilo ia pau ilo I koe panai peheni se ke kuhawa ke Amerikani la tangi hoku uto e kuhau ko ke kalanga mai pa ke whakasake ma ke elo pa ke kalanga o talatu hokui o ki muri pe o kumi hakakai pe fela ho mo fai hosi ko uto elo he mo atamai hosi pe atamai fai hosi pe he ko ere ai hokui mo atamai mo fai o ki muri pe o kumi hata ke ma wa ho mo ui sia ko hoku ki atamai o ko vare kana pe hendo ko atamai he kai ko hanga ai hasiana ke ne kontrolo hok foi ava fai mo kontrolo hok foi brain te walo ngawe ke homo kuremu ke ona hanga hasiana kontrolo hok mata usi ala Seinimili ngawe na wa ki hen ko tau ta hanima pe a fai ngata ka te ke mama me tafa ke fai mo tamai he ko inga ku ha he na wa ki hen ko ke mapuni ko taimia o ku ke siofia kita pa ko taimia ke ya me ko mana ko tangata na hanga Seinimili tolapu me ko to I hok foi uto I he ku manatu meria koe ki he topu masiva mo tupu whakaofa nau tupu ai pau pehe ke hoa ngā weho ki family sa ko mata whaka ku ke hau ko hina ho fulu ku o poko hore mu pa ke hau ki he ni ku o siawa whaalahi pe tae takere ho fu ava whai pa ke kei hau pe ko ha ngalo ho whanau se ke he ki mata ko ho whanau wau ia na kai hak whanau aku au toki whanau ko hok tau tolu noa ia ke ilo remu sia ko hau mo tau tahanima o ngā we foi tau tahanima ka kato ko ia ek mo ui he na hau po ka mata ngā we hok tau tahanima na kai ke ata Seinimili ke ne tai pepa toki mau e pepa ki mui kana ha Seinimili ha na kai ke ata Seinimili pa kai ke hau o ai ha tangata ke ne to kontrol hok foi ava fai pe te wiki hok foi ava fai fo tu ke lo tohala ke mau ek pepa se ke ko e hopo re mo na ke to lau poto ba re mu mo mata I remu kai usi tai fufulu furai mai pa ke hau falonglong ke ngari poto lahi longo ke ilo ke puria homo hakoi remu fai hosi namu kiri hosi ha tapuni horemu he ko ha ko na tamai ko tu va HONO fulu he fu ama usi hosi mata faka fure o tata fata be ke long horemu na da ko ke toi ka lo he tu au hai mo tu au hai tapu au pito he ko immediate family o ku ke kai tamu pe ho whanau ai ke ilo I he kakai o ke tamu pe ho whanau mo mari ko fe ho mari tala ke ilo he kakai ko ho mari o ki Amerikani o ku mohe pa ka lope ai tamai ho whanau mo usi
Tala ke ilo mo he paaka he kuhau ki heni kwa ka feitu ke no fai pa kwa ke tari he uri ke ala te mo hiri toko tolu. Tu e fo like ia. Fefe yari la pari fo he ka. Tala ke ilo ko hau ho mariki Amerikani. O kuhau ia no fo paaka. Mohe holo pe he paaka no fo lo pe a ke ne foki. He kwa ke lava ho usi o koe. O a me ke hau hom tamai ho whanau o nofo ai o kuke he takai holope ho usi pa kuke nofo kona he uri kai ilo he kau mea koe whakamatala mai ho mensin mataremu matawhaka wa pe mea pe he ke te tala kalanga ho to usi ku te tanguto ho to fu mensin ka hiri ko ia okuha koe fu whare koloa ni kulanga i Amerikani uteke o sina ale remu o whakotu watu o kalanga kono fu mensin eremu ko Seinimili no ke Amerikani he usi o ko ilo lere e fare ka milionea e ko Seinimili ko lere taka manato ko ta wene tolngo fulu topo e hene Seinimili na ke tok fure toki mai peremu eremu ai manato i ma peremu ke ilo iko koe na ke tok fure toki ni mai peke Amerikani periko ya ke ha faita o ke peko ke ilo Seinimili shape u fare ka milionea he mo shape fare koloa a Amerikani lolo tonga langa fu fare koloa tege ke osilere tono usi faita itu ko ya te Facebook a kalanga tono remuta la ko fu me kono fu mensini eno na fakatau heri ko ya ko feo mo se auto faita ma remu me fu mensin ko ni ai ke mo ilo ko fare koloa na alwe remu homo ko ni o faita e te fu fare koloa fo tu itu age behe kono fu mensini a mensin pa tu ko fae o lue tere fu holo itonga ko taula holo fu hu ho fae kwa ngage hu ta pari ho fae ho fu hu ta pori o mata oi te tau elo e kata e fide mo tu a matafaka ko ni mo e mea ko e osiremu ulumahai anga faka fe ho lele maiki mani fai faka matala ke elo he kakai ko foi nofo ko ina o wala ho paka kwa ke ha foi sirine ta matematea a mensin pa alho fanau akoe o tanguto kore ya misisika ke totonge na wako ai mayange immediate family ai mayange pe kwa ngafaka fe ho immediate family kai hanga misisika o faka ko ho fanau kai kalanga tofu big party me Amerikani he ho fu luo tai takere o kalanga tu ko tueta e moto e lango pe na wifi tapaka ho fu waba fai he kake kalanga tu ko na ulere mama kula kwa ke na ilo pe ko fe me ke ngatai e na ulere tai faka ngata pe kakai ho fu waba fai kwa fiela no taki ho fu re mu he kakai ko ustai nonga ke te hau ata puni ho totunga i ko patere lo ke mahino na te tupu afi pakumia na te ulo mama kalasini nga asi kapai ka mata faka we ke faka tata be ke faka langare anga faka fe ho olere mai o ta arelo ke kakai pa ke kalanga immediate family ka we ke ilo ko ai uhinga fo irea ko ya pa ke lava ko fai fo irea ko ya ke fure ya alo tau yo fa na pata puni horemu o ke sia tu te mea ka ke ha o si tanguto ato he fu Facebook ata ke foi tu amisisika o poko yo lunga se ko faka iri fia ai mayange pe kwa nga faka fefe ho lele lo ngutu mo fai faka matala kai ke lava ko tau ho fa na ukitonga ko fa na wena kwe ho lo itonga ko mai ko ho fa na ho usi ho mea o fai kai ke ilo hore kai ke ilo he kakai ko ha bona lau fana tu lau fana wat ko la he fana hono tau he motu am hono family kai to kilere ma hore mu lau fana wat ka hiri ko na ri ake tore ho fana he usire mlangoa usi vare ta lau se fela na langoa po fulai parito ngai mataremu pare kai me a elo ustai ta lau se koko me a he ko e fie lau he ko re ake kakai usi afi uslangoa tu pulangoa ai o mai ko le hai i Amerikani puna ko usi ke tata ko hanga taki pe ho furemu ke poko i olunga pa ke sia ko whakairi fia ai ke mahino na tupu ho usi motu ai ke mahino na ke lu holo mo ki mama kalasini remu hangen ho haki Amerikani na ke tok fure tokini mai pe hangen ho fure tok mai ke Amerikani ha fure tok mana ke os tau ko im Amerikani hangen ko na ke tupu ko i palangi hangen ko na ke tupu ko i murini eremu ai ke mahino na langoa ho usina ke kau vai perepela holo pe tore itonga mo mata usi bare langoa kai mea elo tue fo like ya ai pe kame ko fa le mai pe fu hala ke tempare
Oreva ke whakalaka te mpare ka toko ka te kape. Tu e folai. Hau ke ta ke lo tu. Hau ke ta ke fare lo tu, hau ke ta hue te mpare. Iyo, hau ke ta hue te mpare. Hei lo na tu wataho. Us mutuloi elomwe. Us mio I mo fai ke he. Kai pake no fo peko I tua. Ho to kai paanga. Na ke hu ko fare lo tu pa fakatong me tempare pa fakatokanga ko pa to mo wi he ko fu pare tau pari kai papari. Te longo a he kon go off me ke tempare. Ka kita kipea. Sio mai pe polisi kai fa pe tu ya kilangi. Tue. Sayo ki mama me tempare ka ho gatono kape fure. Eku elo ia ko hiki fine moto ai sa ko ikene. Hai tu ngai ku maha matare mu ke hai tu ngai ku mai feia. Homo hake kanga hai fu pari he o pege ma fure ya. He matare mu ko ku nusi momo iken ho tore ke ilo ko fu fine moto a elo mo ui koe. Ke kana fore ere halo ke fa nau e kakai na e tau hiki nau tolu pe nau. Mo he ofi he nau fa e mo nau tama ke ma he kapet ke fai fe kau o ke re mai fai fe kau ko fure mu. Kakena fu peke kape no ia takai holo puna kausi. Puna hore mu kiloto. Seinimili tatano ki ai. Ko Seinimili Ikahihifo no tatana ke me tae fatakai. Hey, erem. Seinimili Ikahihifo no tatano ke iremu Ona to puna kiloto ke lele lo ngutu pe fakamatala ho family mo usilango he ku ke ha ko ki heno ha. Soko ta fai ke ha Seinimili pa fa ka ba ki family. Fa ka ba ek tu fa ka fa. Ha Seinimili ngawe. Ko ngawe fu foi tau eta anima. Fa tau e apek fa e mo tamai elai. Langa mau apiki tonga, Tau hi fanga fana fanga tunga ne fanga toko faka ko ka to e na fana wo osi ko ya na ulere hako. O he ngawe faka fai fika mo ke fu ape Seinimili me ko to. Ahak mo na fanga mo ko puna ke fai me ko to. Fu mo na umari mo na kabenga ke malo ne to ya e ki fana wo Seinimili. Ke mo re ka ki lai paanga, Katentat ka ko eremu. Tal ho fu re to ki magi heni. Pe ka manna ba mo mo ko fu pari pe mo mo ko fu kau I. Remu pe mo mo ko fu. Mafu he kwai te kan ko ngoi ho fa nau. Pe ka pau kai te ke ngoi ho remu ho fa nau. O ke ha pe ke no ri aka to na usi na lango afie kai e to ngatu ka to lau fa nau. Ha ang e te le to lau fa nau mo fa ka te e ka hiri ko ya wa. Ri ake fu remu te fa nau o. Kai ha a kwai ke to ha me ke to ho mo he to. Ko na wo usi fie kai a holo I tonga, Anyway, kako hange ko lau ai ke ilo Seinimili Ikahihifo e ahoni ke lo yau o ko fe akakai ko mai ko kape no ia holo ke fa nau ko akakai mo na ngai matua aba hore mu pa ke aba pe ke to ta ko ya ona ke to lere ko ke me te ha mu siere mu ikui mo usi ikui ka ta me ta ikui ke te au ikui ka ngata ta ha fure mu lunge ma fure uai ke ilo au mana tu I usi Hoi awoi. Ai ke ilo ye ahoni. Ko au ko fe fine au ko hoi awe. Ka ka fe ko aria ki api. Os time ke ala ka foi feito ke. Ke lele pe foi firi misio mai. To foi hiva ka tai ma foi hiva ko ngatu tua pla mari. Ciao. Anyway, ko me ko katai. Se ko whakairifia. Ko ke kalanga menshini. Ko ke kalanga ho millionaire. Ko ke tala na taha po ne fiha millionaire to alo waipi matausi. Ko kai lalo tenga uri, ai mayange kai lalo tenga foi malala taka uri mataremu. Ai mangaremu. Pena ka whakafefe. O puna mataremu ki loto kalanga ko millionaire ko. Na millionaire ha matausi fe ia ko tau tangutu ko ni kapana ka millionaire kai te ke to ha ko wipe matausi nga ko Seinimili ta ai mo on be ta fahi pe mo ni foi mo ni pok fe ma Seinimili ta ka pau na ko fe fine ko ke millionaire te ke mana tui ai ha ho fa e ki tonga o ku fe lue aki holo no fure mu o kore holo I homo turiki ke alo tafi takai holo ai ke ma me ke fa no remu pe ka ke sio ke fu pari ho fa e ku lue ta etere fu holo fe hu aki ko fainga mari e me fu I tonga he fu matai me fai ho fa e ka ke takai holo ke kape ki a hai puna ko remu ki loto
hanga vavao ho fu mata me fai mo fu fae na e loge ke ilo iau ona ke kape ka fae hata he ke hata he tene e fo ia ke tau fa no to kape mai fae a hai kape mai fae so ko fa mata e fae loi ke he fine motu a ko ni ke fae apita pua pakai ke hanga ko fakatokanga i ke lai ka ha fae hata hanga hi fae ke lore ha ke pena fae na tolo wa e na fae na to kitua ko ho tamai a ko fae he ava usi hosi he tala bo ia foi me fae hosi he foi ava fae ho fae ulakia ua o toi alu pe ho fai e ako o ha fakabelo belo fo yure hono tunga ne hono fo yama fai ko me e ko elo taha ai me ko fai family hoka family liri mai ko ai katata tange pete ke saia he time ko ku ke vavao ai ela mari e kakai mo na ngahi matua ka vavao e fu mata me fai ho fai ke so nge pete ke saia ai ta ai he te fiu ko he kape mai ko family ka kape te tu e fo la pa te hiki va e pa takis te refu he o pe ke ke mata fakata Seinimili ko ke ha me na e ka ha me a elo ye ma tu a ke kape mai ai pa ko sa ia ke manga kiloto kata ka challenge ya to mata fakake ta tau fakapua ka loto kanga haere mure mu ko ai ke ilo ia mana tu foi me ko ia pela Seinimili ko ke mata fakata ka foi me ta mate te homo mai pe ta aki ho fu mata re mu ke poko yo lunga ke kape ko ke family ka kai ai ke hanga ko fakau ho usi ho to no e ifo ho ha o kalakalanga me amerikani ho o pehe ko fefine ko ya ho fu mention pa ku ya ho fu fare tala ke ilahe kakai ko uhinga ko hanga ko tuku hifo pita pua he ko uhinga ko kamata ke ai kakai he malanga asiana ko ini o faka matala ye me ko tokotoa ko kamata ke ai kakai pa ko kamata ke holo muye kakai moturiki pa ke le ba iho o fakariri a he ko ho mau anga mo wia ko fai totongi mo e waipi mata usi mo to ye mo wia kakai ke na tana pa anga ko hore mu mo uskiri a kon ha ko iremu tui ako ni ko share ni mata faka fure ha ko pari kiria ta ngata ko ya ai ha ko iremu fakalanga ta aki ko ya iyo ai kau ha ko tui ako ya iyo ai ke imagino ho matare mu ko hinga ho molere kona mo e usi ko ya ko molere takai holo ko hinga ko molere ko ho fiko apita pua mo fenga ke fusi e mo ia pita pua kilalo ko hinga ke ha ke longa pita pua ko fenga ke longa pita pua pita ko koret kate ko tu ke kuna ka ta e mata faka fifine ngoni ke to to lalo ke nei lago fifine elo lere ko hena pa ke lere ko pete ke hela ko mo re ta me ko he kape he ko anga fukana mate Seinimili tu e fo like ai tau peke ikuna o te tu tau ivi tau ai peke poko usi he ko fakariri he ki fine motua usi remu ko lere makalanga kakai ta e ofa he o te kamata pe e te tokanga ko foi re ko immediate family ko te tokanga e matafaka e te whanau mo matafaka hoto mari ke oa na ha na wo ko re kaitonga ke taaki mahato fu matare mu ko e lau e te hau ki amerikani ka te hau no kai ha ame he vai osko ya to hau e ki fefine me tonga na e no fu fasi ko ki fefine ko ya na hau ki ni na hanga faka ai e fefine ko ni o alu pe fefine o te e ki ai pe ke hanga o hasirini ke fefine ko ni na ke hanga talang ke fefine ko ni ke fai ngahi me akai pa ke toki lere holo mo upereti me akai o fakatau kai ngahi he fine mo to ko ni me akai lu me ke osko ya ta o e pai mo ha afua ospa ke lere holo hore mu tu aki fakatau holo me ko ya foki pe fine mo to ko ni ki tonga te ke a ko fine mo to ana kuno fu astereria al ke astereria o ke se ko fakairi fia hala ke oange ha fo ilai pa anga ka ke lere ma tangutu he fu Facebook o lere lo ngutu ai ka hiri ko fefine remu kai ha aka elo tana ki paanga ko hinga ko hofia pita pua ke ha ke tulolo pita pua ka hinga ka ke lere pe ho mo ki ka ta ai paanga ngo usia fi ngore mulangoa ngo futore fakatau fakamaketi ure ongo matare mo fure ha ke ho faha mo ngawe ange he usikiria ta ngata ko ke lere ma do fulai pari falahi usi tau no ai ure taha mo no mehikitanga usi ka ke toha fusiana enelere takai holo mo ya fai no ai halo ka to kilere ma no usikiria tangutu he mea mo tangutu forere mai mo ha ke mo fu elo mo ke sio Seinimili he ka to ata ka kai
he koe KAPE matala maha mea ka Seinimili foi si o pena Seinimili mei tua te tangut whakarere i he ko osi o mai ho fupio ka PALOFITA te au he kakai kotokotoa seren tangut he koe tau potu taha ni ko mou turiki a ho ki family ko stuho i maha furi si ka te au te ulau i ka te umangat ka te koyo na nao ho fu mata whakai loi folo e mai tohi ka ko Fakatokanga he koe foi se te staha Seinimili without your ho historia o smate lai pe motor ke kamata ne fok lawe utohi kaumanga mai he ku taitaun ko to e kauke kaumanga tai lewa ka moa ke kamata ni e ku talari ho mongo fu mata fakalo ke mo poko lo we on ke te ke au ka me ko fei tangu te ko ne Seinimili te tata ho mo fusika ia la me afka tolo ke mo ilo iau ko yongo ki ka kai elo ki moa ka kai ke ala ke fu parikiria tane a kirikiri wa ia ko anyway wanted to get o aluhake ai usia ko ya o aluhake hono fu uskiria o ona so mai he KAPE ke mahal te mavilo pe heni koloni ke o se foi filimi o fa mai ke o alua pe ko pe he e ekusia kon ekusia kon ke fe fine kon e fakaili fia ko ai ki fine moto ko sharing ka ke ha hono uskiria o alofenga i ene pepa na heka mai faka ofa no remu mei kanata he ne heka mai ko tata o mai ake ke nanga e puaka ke a umano sika ire mu ke amerikani kainga e fiwe matare mu e ko ni he feinga i mamani ke mau ne pepate utalate ka motor ko wile la wa amerikani he ke mau ne pepa na ko hinga ko ya e na e faka heka mahano sika he mea o kai ke aha ne passport ya ana ke ta ya stapa a amerikani ke mahino pe ko fe turiki na enta me ai o ku ai e mau ki lai fomu ko ai 94 ko e ha ko ni no wi ko ngalo yao ko ngalo e ki lai fomu ko ya ka ko ki lai fomu ko ya o pa ki mai te tu uta ko i america ni na fa fe pa ku aka ta foi me aloi ka na tuema te wai pe ko ki lai pepa ai ta kai pe ke ta wi pa ta wai pe tu e fo lai ai pa ko ki foi lai pepa ko ya ko ki foi lai pepa ia o ase ai foi fika ko me ai o faire ake te pepa vai fo ke ana ki pe me ape he ana tolu he ko uhinga ko ke ilo ia pena e hola bakatahi mai pena e puna mahe e akuri maturi ki mana tui he ke lava na pepa ana to te na ona tolo mari kai seni o ka ki ka sini o pe na ha ho ki ka sini o ko ni na ha ia passport ai toko take na lahi tatau mei mata tatau pena ha huki kasi ni okoni e passport e ki reka ko ia pang mo sia ko e fo i me aya ko ya KAPE ke lava fiu feinga maria masi ko citizen ka KAPE ke mau ene pepaan amo fika reba me ai ko mata faka ko ni ko me tatau he KAPE ke mau ene pepaan he ko ke ilo ia pe ko feturiki na hu mai me ha no fu pari kirikiri wa manatu ai fu vare como ure he mari ene HONO mehikitanga kai mo ke o mai matare mu o ma fakalongolongo se ke ne pore fu kalanga kinusila ke he tau ki kulupu ka ni nusila o tari hena he te utotonga te kakai ke o atu ai foi puhi tae pe mo ai pe foi ai pe ke sio e kakai he hanga pe ka puhi tae ai fu piki pari ko ni ko Tilila mata fakafure foi puhi e a pe ke sio e kakai kalanga o tari hena tonga totonga te kakai ko ato o ta mo tolu pe fanna mo tolo mo ha ni bare lau os lere ha kereba kalanga mai ke ka frisco wa weni frisco ni mo me ho bare pe ko tuki eto mo mata ba abang ni me pe ko nga tuki mo tolo mo ha man ko ria tok tu asila talat ke kiria ke lere mai ke ha ni ko o sia ene fo i lere lo mutu mai he ope mo e tu i mai ko no ki ire mo he ba ko lere ko tu asila na Seinimili lere mai ko lere mai kwa wena ko frisco ni wa ben ke ha ke no te pe ke lere mai tapa ire mu goya peko enda no foko o kalanga ho naongo fu uremu peko kalanga ho naremu koe ha una to ni maua naua mo va te au o tau ni mate au naua mo va te au o tau akini maua be ka koe tupunga foko ha koe usfie mea o angange fu ngutu elo sereni e fu ngutu elo koe mo feinga ke olo ho mo ngutu ake polos fare malolo ke kula ma mo ngutu ke sio ate kakayo ke elo mo ui ho mo ngutu he morea mai kai te ama mo ngutu ko kakai ngutu elo ya pehe ai te ko fu arelo ai ke ivi kaka ivi mai fu ngutu elo piki
pari kona ko Tilila ene kei Kapekape'I mahe me akasiat kono fu mutu ko tea mai e fu mutu ko hange ma fu elefani te kai hope fu foi huhu ki tu ahe o tafaaki mani e ku kai ke no foia ke hange ko tau sino ke tu hanga tonu ke tokoto le rei ho tau huhu ho tau tafaaki Hey, I'm Tilila. ko e ko hope e ki tu ahe futuri ki ko kai arelo fu faha hu ya ki to kai o mai okay lere lau no amahe me asio mai ma fure hake ona ke to lere maho usi Once ke ha o kape mai ka ta mo fakapala ku elo fu sika fo elo so ange ko fai pele lere ya he me ka mo si o ai ka kai fie me a we foi kutu mo nengi mai aki mo tu ako ini na Kapekape'I mo kako hange ko lau good morning yat kako malo o ha o hule rei mai o le rei mai ke mana tu pela ke ulaki hu mai sares ki mo pa usi Kapekape'I ko tu o ai ku Kapekape'I ko mana tu Seinimili Ikahihifo o kai fo ke fa kape no ai au ka ta ka ko KAPE kana ki ya ba mai ka te Kapekape'I ka ko sai o hu ha ka ton mai o say good morning for rei mai mo tala ma o fa ko si o fa sares malo ho rei mai he ko hange ko lau na ke mana tu na ke fa komen mai ma primilose pa ke fa komen mai me alahi pe au kria mana tu pe ko o ke fa kape no ai pa ko ke ure no ai ka ta ka ko fa malo ko si o fa ka ko foi hu mai ko ni o sei pe ho ita he ta foi frento da o tai mi tu e fo like ai mana toi ko ku kape pe ka ta ha ka pa o fu ba me to ta go ya ka pa re ba o ku mea ka mo mana tu ipe ko foi to ya ko pe ko a ko fina ko lau mari e tau atai ka ko ne ai pe ta o kape mai ka te au io pe ai rea mai ta ea ha ku ko via ke to ta ko ya ko si o ya foi to ta ko ya e hangare ko Seinimili ai foi mea mo mana tu i but anyway malo mo mana tu sare si okay ilo pa Seinimili Ikahihifo ko foi to ko pe he o ke si no fa tau mani na si ai sa ku ko via tu pe ke o si lo pe ko te alo fa si o ha sa ere ba hu mai ka wa ko na ki fo la hiat ko si o mai okay loi o te ke fa ai mau pe ke mahino ko ko si ana pa ke rei lo pe ko turiki o te sio kita kakakai pasio kana ko mbeni neongo ko si lo pe manda ka ko mbeni a primlo se manda ke mana ko fu ke primlo mana tui pe ke laka tu ko ia o ngalo foi me ko toton ke lere ko ai ka ke si lere mai ko ko mbeni mai mani eku ko besai kau ko meni i are ba ko ke ona ke to ko men pe he mai ka te au eku tu pe ka le lere hanga ton pe a he ta ai pe a le lere hanga ton ka ko hange ko lau but anyway ko e ku fai nga tonga mo i pe ko ka fe fine ke alo re no ia ka ta ba ko ke si ikai ko e pe ia o te tu hu ko ka ta ke ta tai pe ia ka ke tu hu ka ta ke te tu a pe ka ko mana tui he na ikai ke si a ko via Seinimili ka ko me ai o fia ka kai to la o fare pa ka pe na tol pa na pe he o ko ka pe na tolu ko hinga ko ya ko e na ure a mai ka Seinimili ba ko winga ko na ure mai ko ka Seinimili ka pa te na long pe na to na turiki o mind their own pe te mind my own ka ko sio ka ke ka kai ko te na tu pe o sio mutu ha mea pa ko ke na ule to ka ha foi mo oni ka na ta fu po ka pe no ai mai ka te pe ko meni here kusi mai ka te au ko e ku here kusi ai pe na to he o pe ke na wa ke more re ia but anyway ko si o fa ka ko fa malo at ho mai we fo like ai ke mana tu i mau pe au o te ke fa alo si o ha me ha kakai pa ke fa no foi huafa Seinimili pa ke si takua ho foi huafa ia foi me au kai ke sai sai pe ka pa takua ho foi huafa ko me ale pa te hula mari ele rei pe au
Koe kakai koe te nau here kusi me ka te koe here kusi I ai pe. Oh my gosh, koe foi alo ni boys. Fai pe. O fatare si o fat ka koe mo ki family malo si fakarea Pe ate ke to here kusi koe ke tamai koe koe te ka pe koe ka koe ta ferente tai min tu e for la. Si o fat ka koe. Pe a koe hange koe lau. Ka koe me nau fie ai ek foi fili mi ek fakariri a koe ni he fine motu a koe ni ko Tilila. Ene no fuko kape ke fai fe ka umu ene fae. Koe tau no fuka to koe ni ue tau lota to ke kape ta ke tau mai fae. Ka tau ke ngata pe ki tau tolu koe. Tai mau tau hope ki tu a ke ngai family koe tai mia koe e manga to a Seinimili he ko fakariri he kakai ko nau. Hanga koe o numi mai e palo pare mapa nau o mai mata e mea koe palo pare ma koe taimia ko manga au to ai au kiloto. E whaka o whaia he sio ke whai whekau koni o ke awe whai whekau koni o rea atpe ata foi rea kape pe mea o kei kipe e pita e na merino mo e na whe ofo o whani o kei lere pea pita he ne foi mea o lere ai mo tuku aki I e ne foi mo oni. Sio ka mea tau fie sio ki ai haka kai pe he o na wo tuku aki pe e na foi mo oni mo e mea ko na tui ki ai. Hai mea ke ne alua tu ai ilai faunga kana ke fai Tilila ko mea kui e Seinimili ko whakamalohi e te algo fe nga e kakai io ko si ofa atu toko pa ko e kusio ko ke ake ho alu ko Tilila o fe I atamai kakai ka ku ke o fe ia ke faunga hala so ke la ko kape kakai ko ia ho fe nga I ko ke na tui ki he mea ko ke tui ki ai ko ke hano aunga onai manatu mau pe o tau hakapa o tau pehe pe ko hosi ka ke tu fe ka hosi ke nei no vai ko ke fe ino hosi ke ino hosi ia me ata tau ko tuku ke takta fai teri ha pe ka kai he kapana ke tuku pe ko tuku aki ho foi moni mo foi totonu o te ke no fo ko fa ke mo ia ka kai ko tu pe ka ia tai ere at ko mo family ka ko tupu nga ko pe ha ka kai ko hinga ko ha ko ala ko na ngai family he ka pauna ke tangu tu pe ko turiki o tangu tu ai he kai ke e molu malu re ho historia si o ate ka kai he na ke kamata popila e taimi na ke lele live mai taimi ko na ke manga ke fare ko e kaula re patona e kape Seinimili na tori amerikani pa ke manga kana tolo kape me ka Seinimili ta ya ku ko vi ko manga tu reba kiloto kana ke os kamata ta pala sia ko mo uye ka kai Pea kamata ke irifia kakai ka te koe sio atu ke o hanga ko o tā palasia e nau mo ui ta ea hanau kovi at ka koe ko hea kovi e kakai ko ni ke ta foki pe o wha koe ke he nau mo ui pana pake hanga rewa tā palasia mo e nau ngahi mātua te hanga o atu e foi mea ko ni ke teisi pea wana ngalo ho mo ui he te ai koe ke teisi foi kovi ko tuko tana ke whai te ufuri he mea ko toko o ke whai ke kakai te ufuri at ka koe ke gata Seinimili pe te kape mai ka te au kape mai ka homo at ki loto furi hi ho kano mate ai ke ilo au ko fina ko pe he ko whakariri e kakai ko vi hai uinga ho nofo o tā palasia mo ui e whai whekau mohono mo ene whae ka hiri koe aku ke na ke whehia hano tolongi Seinimili ho whae ke olunga na ke whehia he ku ai atu ho ki I whae sia na ke whehia ko to he mea ko ia ka ku ke awa hongutu pea ngalo ia te koe mea ku ke whakariri ai ka ke manga tu koe ke family oi kakai o hamu me nau ngai whae mo nau tamai ku ke kalanga pita pua ku ai ke rea ke whae ai mo tamai ai pa ai ke lere laivi mai ai mo hai hiri koea o kai ke te whanongo kita ke he whai whekau koe ni o ku kape kahataha sia ko mo ui whakairifia ku ke toki poto hono whakamatala ki te ila ki foi mea kotokotoa mo hono kape mai family o hai pake kapa ke nau tamai mo nau whae kana e kala ho mo ui he taim nai wha Seinimili ki ho whae pau tolongi e lue holo ho whae he hala mo nau mo api mo api ko no whae koe hai kalanga e te kalanga immediate family kai sio atu whakaofa ho whanau kai ke ose ako ho whanau whakako e misisika osi kape ngalo re vai a koe ka ke kape a misisika ho mato to e kape mo vuna whakaotusia ho o sio atu ho whakariri ai a vuna I kai ke mo atamai ta tau puna to ko kape a vuna whakaotusia ka hiri ko ya okuha heke pari ho whae he api o vuna whakaotusia ke la na ko awa vuna ko hanga kape I fure I mai koe ka koe tau pe koe ha koe kakai fe fine ha hange koe lau ko si off at ka motolo koe ha e whau mai tange ke whau mai mahi wa morila tu e wholai ka koe hange koe lau
Ka koe hange koe lau, koe mea koko katai he sio koe ke fine motu ako ni tat ke ko si ofat maalo aku pito si mauhiva. Ka koe hange koe lau, ka kute sio koe ke mo ui koe kakai koe ni mo ui whakatu tamaki, he? Ene nofo ke meri e hono ngutu ke awa takai holo ki he whanau kakai, kai ke hanga e rilaya o whakakaukau i ene whae. Se ke mo ui tai honga. Kai ke ne ilo o tangutu atu ene whae, i he api koe na o. O vuna whakaotusia to e foi aonga mo lerei e kakai. Ka o te tafoki pe o kape matai e kakai he kai ke ori. He ko taimi ko wha maha taha ko to wha miri furihi mau pe foi pulu ko stala mau pe ki mamani. Furihi foi pulu ka kita. Pe te sa ia ke hanga he kakai o whai e mea tatau ka kita. Taimi nau tolonga i rila ho api. Nai tu e polisi ai mui. Tu e tamai a koe ni mua. A polisi a koe ni mua. Koe foi whai tāsia ki he tō no pa koe lau maho poto. Pa kai te ke siofe lai tāke ke understand. Sa ke tu e polisi na tu e polisi ai mua. O ku tu mo ene mea whai tāka. Pau koe foi tā koe ni na tolong me mea whai tā e polisi he kai ke toi asio no sino na manatu. He? Tuku ke ka pau o ku mafuri a tu si tu akane whai tāi. Whakataha ia mo e foi lai tā ke asi katoa no sino pea mo e foi whare. Ka te tautu ia tu lewa ki ai. Kana e ha. Nai kai ke asia ai fefine ko eni, he? Ai mine siana ia ko eni, ai polisia ko eni. Si o pa fai tai he kakai ke o tolongi me foi lai ta mau he kakai ko to ini kulute Seinimili na kau hono tata he foi ta ko ni kitua. Pe au hanga reba o ai atu. Tau ka be ho lere lo mutu, kakai ke alo tau hi ho fae ku ta e bala holo yala. Se ke ki fare no fa fae. I fo ho kalanga ho tanguto he mensini ka tanguto ho fae he fare o lango ake maka mo e ba papa mo e hafu me ke tanguto lere ho fae. O ke se ke faka ofa ko ai to no ho atamai. Ko tau mea he mamani ko niko immediate family pa tau tala noa i rewa ai mea koe o kui koe ka tau tanguto tau ngai family tak tau o tau ha o te ke lere ke toko ni a mamani ulaki toko ni ho to ki fare pa te tok manga rewa ki tu a toko ni e kakai ke he na e pehe to fupe ai foi mo ui a Seinimili na ulaki kamata ho family ko ai e api ke tanguto ke tamai mo fae Nengo e kuhe holo aku halatu e fola ki ai te ngalo hanga tona pe ka kuha hanga Seinimili ai e fae mo tamai ke o ana to hiki ma hafare ka hafare hiki ma turiki ka turiki mo faka ofa na walo nga we tu fakata we api americano tu ke tamai mo fae I fole lo nguto Seinimili he nai ha he na fae e me ko ya ko to kanga ia hoki family ka ke hawo le lo nguto ka tanguto ho fae o ai e ki fare nga asipuha kuto e peke ate habiri o puhi e ki fare Fakatokoto ki lalo pe lango ake maka mo hafua ka ifo ho ha o lere lo ngutu mo whakamatala ho mensini amerikani si one rei mafu pari fo he kaka te au tapu whakamanu na ke toi puna ki mamani ke whakamatala he ko tau foi mo ui he mamani o tau uaki toko ni ho tau tonu tau toki manga tu ki tu ako tai mini ko os mahino ka te au ai me ako toko mo tuunga ko mau iai tau toki ala tu rewa o toko ni ata hai ka neongo e ku tomo omo I he mea ko toko toa mo whenga ke tau heo ki family nau kei whenga pe ke toko ni ai whahai e tamai whahai e whae I he taimi ko toko toa nau kore mea ka Seinimili nau hanga tai tau ni hok mutu mau sia henga hi ahoni lere Seinimili whainga mea pe ko fie whakatau whainga mea pe ko fie kai ko kai he ku ha ko mate tamai mo whae ko osi alo e ngo mātu a koe ni o fat leilani malo si whakare a mai pa koe uhinga ia koe o kou tala to ai tuku e te lere lo ngutu I mamani he koe ke tatau ho ngutu moho tuhu ko hame ke lere a kalanga ke toko ni e pae amo e masiva ka oku tangutu tonu pe a pae amo e masiva mo tuku hausi a holo to whare o koe ke te lere I mamani ke te hanga o fie hai mamani pa te lere tuku a ki hai mo hiki hai mo he ete fie ha a fio hifo alangi ko tau nofo kone foi mamani ko ni o a fio hifo alangi ulaki tau potu pe e te toko ni iho toki family tau tonu ke nau tangutu whakarerei pa te toki manga tu rewa ki tua o toko ni e kakai tua ko tamai mo whae tai meni una pe mai ka te au Seinimili he koe ke toha siasi e na hiki holo te alu hanga tonu at pe te utanoa maa pe
Now to puai Syria now. Taimi ko na hau tamai ke Amerikani he ko fae na to pu ses mamonga. Hau pe ko mau tamai hanga mau fae o. Fatai ko to mau ki fa now. Tataki mato ke fare lotu mau papi. Be mau ai pe lotu he mamonga. Hau Seinimili ke Amerikani hawa ngawe. Tangu to ko ta ki family na ta ngawe ki family o. Wa to ta pe na ngawe. Ta utahani mai ni Tilila ko tala no aki ai ko ta fai ke he na ke ha ko ke osfa ere ko ke mari ko ia ho fa na ha fu me ke kana ke ha pe Tilila o ngalo ho fa na o wana ke ava ma mani he na ha Seinimili ko ta utahani ma ha molofia ka hakiki ta utahani ma ha ya o he ne mo ui lu e me he muy kolo ai lau maire e kulue lalo e ku faka vai he tamai mo fae ke na kai ma kona pe na nofo ma fa na fare pa usia ke faka bare fanga tunga ane mo fanga to ko pa be ke tui ho ku tui tu ngawe ta Seinimili ngawe o au ke hauni pa ko anga ho fuka no mate ke ngawe ka ba nofta ngawe te o mo Seinimili faka sesere ta no alo ngawe o ha mea ke fainga tai ke ki tau tahanima ke tai ke ha fu fide mo tu fa la hi ko ya ho fa na mo mari koloto ke ha pa ke omoi na to ton ke to ma fulahi yang he ku ya ho fa na Seinimili pa ka fa na wa to ha wa ko ya pa ka fa na to ha wa wo ha abangi ho foi lo to mari ai americani ko ta to no ai ta ai ma te ai ma ape e ko fe fine ko alu ma atu pe ha u ko me tonga ko ka fa la hi pa ke ha ko ngalo ho tamai ngalo ho fa ai tupu faka ofa ngalo ho fa anau ngalo ho mari ka ke ha o lere lo ngutu pe kalanga ho medicine pe kalanga ho millionaire mata faka baka ke ha kayure uri amerikani ka ke lere mai ke talari holo ka ke to ha feitu ho heke ta kai holai malomo heke furi uri ke ha tangu ai ke ma wai ho pe pa pe malo ho ha tangu he uri ke heka ho usi ai ho alo fai holo ribi ini millionaire to alo ribi ini holo ka serei amerikani ko ete nofo mo ete ofa ko to family immediate family tau hi mo te fae na kai te tupu koi amerikani na kai ke tupu koi palangi ke lere he to onga fakamuri taurita tolu seke kiet seka Seinimili na wa ke he ko tamai fa na wa ko muri taimi pe ko na e kalanga ye sia na ko ni ene fehi tamai mo fae he kai ke mahu inga te ngai la ho e ka Seinimili o Seinimili og mahu inga tamai mo fae he te ma we foi laho Tilila kai ke to ma o tamai mo fae ko to i hono bala ki to alwai pe top me ha ko ya ke ahon ko ta we ne ta balo ta mo Seinimili ta he fa na ai mange pe te ke lava o fae me ko no fae Seinimili ko ta lo ku ha u aku ki amerikani o te kai ke fa na wi a Seinimili kaku te sio koe ko ilo ko ke fa lau e utohina fa ko si alo tau ha me ka tu e Tilila pa mo si mo to te fe fok ak ba hala het ke la ba lai ni ka to fok mau fe tu tu e fo la pa ke sio ku ke poto e hawo kalanga ku ke lere homo campaign mo mo ha ke mau ho ki lai pa anga ke to ni e pa ya mo tu hausi ya mo masiva o ku te kamata o ku ke re ako pa ke o ngo yung mai ki na ho fu pari ho ha o fa kamata lai ma mani ke la winga ko ku KAPE Seinimili te talatan Tilila pa ke ha me ke aba ma tu ngai ko fini mo to ka Seinimili ulakia ua ha Seinimili na ha o ngawe ho masiva ho pa kumia pe ko mawe manava ofa ta ko mena ha o ri ake me ko to ri ake mo tangata ka no fo tau he tamai mo fae ta ko lava ho fatongia ko malo lo tamai mo fae ko lava fatongia Seinimili talo na tu potege na kai ma fie kai na wai american mo ha to turik pe ai fo te ngawe i fo te kala i fo te KAPE he buha he te ngawe i to ki foi sika kai o na telere kita tu he o kalanga to fukau a usika hiri ko ya pa siama kakai ko kalanga ho medicine ko kalanga ho ha ai ho alo fenga ke tupe ya pita pua ko hinga ke tulolo ilalo kai fai pe ho motana paanga siamai ta ofio mataremu pa ke fure to ho fu pari fo heka fenga ke ngawe
Fenga ke ngau mamalohi e utohe ngā weka ua mamalohi hono fuake tunga iku. Moe lere lo umutu me aba alalo pa mapunia olunga. Kawana aba lalo aba mo olunga. Ke te homo mai ki mamani honga tapare homo usi koto ke motokoto ilau. Manata Seinimili whakamatala. Manata Seinimili le lo umutu iyo. Manata foi mea koia Tilila. He kai ke holomui. He kai ke utoi holomui pe te utoi. Tanguto sio ato foi elo o fai mamani. Ikai manatu. Ko te lere he foi mamani ko ni whakasake patalaka fie fe fine pa tupe pe hiki o tokemo e taim ko lava to fatongia kana te ha o lere lo ngutu kai fare malolo kai matausi mamani ka tangu te kakayo sio mai ko he fu pari ho fa e fe lue aka hu momoko mo e fu fe hu ake momoko mo e fu hono fu kau a usi mo kore kai holo itonga sat ke fa e fie kai ya sat ke fa ho fa e he ne lu helo mai ki me tangu tu ai kai ifo lere lo ngutu ho ngutu ata puni ho matare mu hena Seinimili ha patawe ape de fae tangu tu ke mo ne tamai hanga Seinimili refinance api olanga ko mawapi ki tonga te kai os ta Seinimili lu e mei he va kolo ke va kolo e lu e la lo ko he uha mo la a ko to klere me alere na Seinimili kana ha Seinimili a oha ke ko ma ko manava o fana ha wo ke no ngawe foi ta o ta ni makakato ko na ha wo ki Frisco ni na nofo ela ei ko to family e ku tangi he aho mo po uri e kai ke ulapa ko siat ko ki family mate he fie fakataha mo na tolu mate he fie Christmas mo na tolu kana ha na kai ke lava Seinimili o Christmas ho ku ki family o awe no mate taha ko foi wish a Seinimili fo i Christmas ko ni kai ke ulapa ke swalo famai e siat alu fo ha ko sotia ka tangu tu mai ki tahi de mui fo nu ta ka tangu ta tau hen ringa ko e fo ke a Seinimili Bea koe sia ko mana matae ofa. Tangutu maha fa tangutu maha fa nau ka ke kalanga holo toko ni hai mo hai. Lahi longo bea tapu ni hotunga ku pa ke alo ngawe ho family. Ke nau hekai olunga ke mahino ku ha. O ku ke ngawe Amerikani pe ai fo kalanga to kau a usi o pe hatu poko o ku ke ha. O ku ke tangutu ho fu mensini matare mulo e elo ka ke ha o hulu e fu fare kolo a Amerikano to kuia tala konvensini usi bare kai ta e bare langoa ai tala usese ko e bare kai me a elo tai kai pong ka kelere ma ke ta pala si holo mo ui ka kai mo hulu ate me ka hiri ko ke ha ta e ka kai mensine to ta e Amerikani mo ko mo ure ta e kau matare mu frei ha kolo fa ngawe mo us pari fo heka ko hai ko ku tare va no futu ke pari fa ho ke mole fakalere ke ilo Seinimili ko se fina ko elo ia me ko elo o fatnisa sange ai me ke no pa kai ko kuki a ho ki turi ki ke kai pe mo to ke mafan o kalanga ke mo to ai elo ia he sio ko ho ki filimi ho si KAPE mapita bua pa mo ene fa e hiri ko ya me aloi kato ko ya ku ke tala no ai fa e ka kai ka hiri ko fa ene fa be mo no tunga ne hiri ko ya na ke fa be mo ko mo tunga ane kai ke happy hour ma he fo ya ba usi ho si na fa ya ho kai en tao ho tamai ka ke lere me ko ke happy hour ya happy hour ka kai ka happy hour ko ya pita bua ka happy hour pe ya ko te ke sai ai he ko fina ko pe he ka ke ata ke sio mamani te manga tu pe o ha e fa manu ko ke te ha fa mana pau i fa ho i ko ke i lo au mana te fe me ko ya ko e ku talu ni i lo i talu e ku no fo mo pe ke pulu ki tua ke o se ke ko ni ka pulu ki tua tai taun ko to pe ko malo e turi ki ko to ko woni ya ta pe mi he aho pa ko tangu tu pau sio ko ki elo mo wi he ka be ke tu ho na usi te tangu tu fakai fi makai lo to Facebook ka ta i ho fusika ia la me he po mo aho e si ange pe ko ha me ho ko he anga tere mau ho fu tu ke pari ke lo Seinimili ko fina ko fakari he ka kai elo mo wi fa utala noa ho feinga ko ke mau ho paanga he ko me ia mau ha mo itala ke ilo mamani ko e fai totongi ko e tatatae mo al ko na huke kakayo fakamalo hi na to ke ma foi lai banga ko na ku ke lere takai holo ai mo sharing ka ke mo fure yo nga ue
kamo o tuku homo utoke fu Facebook ka whakamatala fie poto maho fu remu tai fu uniform fu ngutu elo fila me elo tatau ko ngutu mo fu baha tungai ku ma fu hako fa nga we an ko tatu ke ata Seinimili manatu ka te tu re ba te mea po me ai ko o hinga ka Seinimili ka ke mo pita pua ngata pe ya pita pua ona ke toi lere ko ka pita pua pa ke toi lere ke fae a pita pua ko ha ko ke fae a pita pua ai mai ange e usi ka wanga ai atu pe ko nga whakawhewhe ko foi lere mai ko ena ko me ia ko e kui ko Seinimili ko personal attack he ko hinga ko hanga he ko o hofi no ia pe fae a pita pua he no ia pe ka ko vi me fe fine ko eni ko me anu kui ko tata aki mala o ke fai he ko malo loe fe fine ko ni ka ke kei alwatu pe ko o ta aki faka aho mai fine mutu ko ni ki tua pa ke toki le lo mutu ko inga ke ha mo faka ilifia e ka kai ko inga ke na ke yo atu pe o fai la kula pa anga tu ke ta na ki pe ho lai pa anga mo fu parikiri ko na ko sharing mo fure yo fa mo ngawe he ku ange he usiko ya ale mai kai pala ku e fu mata mo fu mutu ke palaku e ngutu mo mata ko la he como ure tai mana va mo kai fu mata tunga iku ko nai siana good morning sis morning ko si of at morning ko le no ia ben he halao o la ivi ia te fu mata i manu ko Tilila elo ia kai ngalo ia te koi ho foi kai ngalo ia koe na tau tupu tau tolu tonga na ko tau nof ko ni tau tupu ko toi tonga na kai ke tau nof ko ni ke pehe ke tau tupu i muri se ke ngalo ko ho ata mai ka ke ko lere pe ko ne ko lere fie poto ai ko ke pehe ko ku poto KAPE ate ta e ko opita ko fe ia ko a ho matai to hiremu ko matai to fai pe mo po tu ho pari kilo to hala mau ko ke ha matai to yo koe ri lalo mo ui ona ke hau ke lere he tu a kakai mo ke lau ako he te kai ke mau ha foi matai tohi hangeni ho foi lere pa ke foto umai e kakai ke pe ke kala ke vei tapui ku ke ilo ka use vei tapui pe kai ko vei tapui e ka ha o KAPE a pita pua he ko family tau tonu eni ku ke ha ka pita tungane ka ha o si ta ake fa e apita ka hiri ko ya kai te ke si o ko ho fa e na e fa ka o fa ia e ho tamai ako fo ya ba usi ho si na fa ka o fa ia ho tamai ako fo ya ba usi ho si pa ria fa ia ka tu ko fo ya ba fa ia ho fa e pe kai nga tai fa pe ho fa e ko mono tungane ko ke mo ke ma ko ho ha o KAPE holo ai ngai fa e he ka ke to ho fa ia ta ke fa ka malai ho mo family he nau fai mo fai family pe mo topa mo toi ha pe mo toi fai he manu pe ke toi kore kai pari mo fu vale tau pari nei ke te ho are lo la he kai pari mo kai mata usi mo ai ke iloia tu ho no fo mai ho no fo lere ta kai holo mo bare la ho ki lo tu ai fu bare namu elo usi namu hongo ko kaka ke no fo si pe tala ia ko mai tau veri ko ke tau veri ako no si ko fa ia ke to o ha ke hingo ai fa fe ka ko ni e fa ka o fa ia kai ngalo ko ke ilo ka kai ko no fa na Tilila mo wiloi ko no fa Tilila ko ni o ku tai pai usi ko ne no fa ni o tai pa ko mau hono fu pai pa fai hono tu he ka kai tangata hono fu tore kai no fo kelere alo tala noa holo he poki ake tau veri e huo fae ahai mo fae ahai kai tu ko fu fae ku lu helo pe hafwe hu aka we ho si hono fu matai hu e lu e tai tere fu holo e ala mo tai po ti si matare mu ata hu ka tete hu finga i tu ma ki mo si ke ki fine motu ba mai ke ne o mo e ya ku mamai hono fu kano mate ene nofo ai me holo ke fa na e kakai mo fa kalanga rea ta kai ke ha wa alo tanguto si of fu ha ko mala elo tu ka le la no amelere hai mai ulu he ata alo fe ngai ho family ke tanguto lere mo fa
Alo ave hamahi ke tui ho whae ko Amerika wala eni. Malo ho lere tānak paanga mo kai paanga halo e kakai. Ko paanga ni family Seinimili Ikahihifo hivang au te tutong hore mu. Ho fu container mani o ke matawhaka na hamu ke Amerikani. Tu ka lere lo ngutu mai ha Seinimili whakamatala. No he siasi. No he fu kautaha. Ri paanga kona na mo ri paanga na ke alo ho anima ho puaka usina ho paanga feia. Baka ko alo tata tae baka ke ri fa feunga ko vae. Ke ho ata hape ka ke lere atu ko me na ka kai una wahela lahi. Ka ke lere atu ko ke alo ho anima o si mau pe ho foi ho anima ho lai pe ho usi o ke honi kai tukuna ho fina ma to hano kumi ho usi. O kai te ke masa ko mo fakata ko na ki ela i ko fakata he api ho ko andi. Ai ke ilo ya usi. Ho tae ma ko ho si at ko andi. Kono ki protani na ke alo noa ho usi. Na elava pe ho sikasi at ko family. Ho lere atu ala to fai ho mo fakataha. He ko e mari ko na ho ku anti ko ya. Ko e tama vei fo ui ko e tama ko ya ku. Tu fe ka e patoa. Tana fai ho mo fakataha ke api ko anti. Na i fo pe ho si at ko anti. Ka ke lere atu no pa anga hono tonga ane pa uska pa ke fure ima me fuwa fa fe hiba ke au ko ya o ke hola pe ho fu. Pari fo he kawa o ke ahoni o ke kai totongi. Mafia ko whakalongolongo ho mutu, to e alo kai ha he vai kai ke to ha me ho alo, kai ha paanga holo ai. Ka kelere me ke kelere lo mutu mo taaki ha ke ai kai paanga hai me kai paanga ku tola ka kai paanga ha ta se mo mo vete ho mo ki kau patoa. Ko uhinga mo vete ho mo patoa ko kai paanga. Ko lere i mai erine ki fini mo to na korine. Mo e ka kai usire mu tai poto pe, Ai hanga ko e Tilila o here ho nau mene ka nau kei tanguta tu pehe. He fai he. Ko e kifine mo tu e ko ia masi o fa mai. Pehe ange mai nau pure ke mo ui. Tu e folai. E te sio atu ko e ke he nau tanguto hanu. He nau whanonga ne foi whiri me ta. Pea ko osi sio pe ki he mea ko e whaasia. Malua loi elo. Ai mea ko tala noa. O te sio e prikita wai pene mo oni hene u mea ni ihi. Kau te sio koe ka ku te whai mai rewa hataha fo i kovi. Ta hanga e Tilila olohi a ki inau tolu tātu olahi. Pea ririwa na mo ita foki me iai. Kai oa e lere pe e Tilila fo i loi mo e haafua me haafua ka nau kei tangutu atu peo whakao. Hanga whakawhewe fo i mea ko ia. E nau kei tangutu atu whakao ngongo kai palohi a ki pena to Tilila kai lere mai fini motoa. Mani e ko ku ki tola pe ako e ua noa. Kaila Tilila, ko ki tola pe ake ai ki fine motu ko me arine. Ko ki tola pe ake ua noa. Ko ave ki tola ora pe ko e fiha ka to kon ke masiva mo paia mo tu hausia. Ko e kakai no kuolo tu ko talan ke mo iloi. Pai ka hata he mama ni hawa. Ka ku tau ha molofia e tau ma uhata o fai totoni maman. O ku ma ungata ke tau ma uhata o ku rea toton mo fai toton. Ka whaia e Tilila ha foi loi elo mo ha foi kai paanga tu o taha ko loto ke mo wako. Tilila, here ho nau mene ke osi. He koe kakai ta e nonga, Koe here atu peka nau kei whai pehe. He o atu mo kei tangi atu pefine mātu a. Mo e pehe koe o ku nau hagwani. Kei pehe atu pea a fine mātua. We koe mau ki paanga e fia. Whakamatala hake nau ki paanga koe nei ave. Ke kakai tu o taha mo tolu riri wai foi atamai. Na whai ko whakakau to hake foi mea tuhi lalo alu e ki olunga ke foi utoka tohi foi mea utoki lalo. Ai haka kulohi aki mo toi Tilila tu o taha pa mo whakamatala whanonga mai ke whakamatala te Seinimili e kai paanga ko aweni Amerikani. Koe usire mo koni o kai ke toha mea ne kai paanga holoi kai ha ame potu siasi kai ha ame ri paanga kai ha ame fare lotu mo hafu me ke no paanga holoi kakai ko me taha ta ke mafure no fu le muhe uska ka elo ko ne me yo fai ko no paanga holoi kakai pa hola no fu pari fo he kakai totongi pa mo fa kakau ka te mo ke tu ya tu peka Tilila ko ne lo ya ki do ta pe ki ta ta ku ha ku te osi riri ureva te fo mo ui ko te sio at ki ai o ya we he kai pe ke tu ko lo ya e fine mo tu ko ni. Pea mau ta foki. Ka te sio koe ke fine mo toko korine. Whai peha lotu he tangi mo whakamatala koe kone ki tola i wanoa. Rine. Tana ke ho paanga alo ai aka foi akau ke folo ke toia wa ke aho taha. Moi more ta kai pa ke ai ho foi akau whakamohe. Ke ki mohe ke folo a he hilo na ke aha ke uhu.
Mau hau me iwi. Kai oa te ke hau koe, o whakamatala ho tokoni, pia ave koe ave ki he masiva mo paea mo tuku hausia. Mo fika ki ai. Koe kakai e ne fia, tāna ki paanga he mea ai ako, tāna ki paanga he mea ai lotu oku kei KAPE kakai unau kei kai paanga pe. Ai kautaki, he? O kui ai e mea ni i, e tau o oho atu ai, pia haa. Te kai ke toi homo maha foi paanga ki tu a o homo ki tu a olere. Te tau tanguto tak tāna ke ne foi paanga. Pai alo e ngahi lai paanga ko tau tāna ki o alu totonu. He kwai peka kai unau si fai totonu. Koe tau ene fia tanguta Tilila he patoa kai e paanga e patoa. Mo e tāna ki paanga pe toi tutu unia te ke he ufonua ke he. Tilila pari fo heka. Pai totoni e ke toi ko e lawe Amerika. Ai ke mahino ko Amerika eni. He mau pore i ngai fonua ke he pape ko laka amerikani he ngai fonua tu ke Siola'A ke ngai fonua tu ke Siola'A osko ia ko ke tok faka matala reva ai tāna ki paanga pa ke toi kore atu he ufonua ke he ke toi ri i mai foi paanga me ai ri i mai foi paanga me he ri i mai foi paanga me he ha toi kore hola ha pari fo he ka ai e container mo mea osko ia pa ke toi tala halo ko ke he kakai ke o mai na ngahi mea o whao ai ka hiri ko ia ke u kakai ke he ke tāna ke atu ko hinga ke toi tāna paanga me ko fefu paanga ne tāna ke atu he kau politiki ke alu mo ia e patoa o alu mo ia fai ake whakatau e umea ko na whafone container alu ke mahino ku alu e container ki tonga ka e whakalau mai ame fu container ke ha ame fu container ki he ha si o nere maha usika teo ka ai anga tonu atu ko e lau mai ho ave container Tilila talu e ho ave container me ane fe o te kai ke ave ha container ko fae ke langa ka fare ke whakahe ke hono usi me he fo irere bolo kone o tanguta ho fae ka fo irere bolo o toi ki maalunga ake he talu e tangutu ho fae ka e ifo ho ha o kalanga i mamani mo ho ha o tānak paanga he kakai ko toko ni e paia mo tu hausia e afete ke tāna ki paanga ai pa ke alo ngau ke homo hoko tanga ho hui ke alo ave ha mea ki tonga ke langa ka fare ke tangutu ai usi ho fae ai poto ko hoka no mateho no whakamatala i ka hiri ko sia te kakai whakamatala maho mention whakamatala maho milionea ka ke tangutu mata usi pe ho fae tonga ke fie kai ape ke lue ta mahi pe mo tai potisto alu ho usi fe ngai ke aha me ke tangutu ka fae ke ifo mau si o tu ka mau fanongo fie fanongo ke mahino ka mau tol okuha oku ke ulaki kamata mo ho api e tuku me paia mo tuku hausia mo whakaofa mo pioni he whakaofa ho loto whare ka ke lere takai koe ko toko ni ahai mo toko ni ahai mo toko ni ahai ku ke tāna ke lai panga koto toa kai pa ke hola hore mu ko hinga mo ke tau ai mo patoa satu kona ko mo vete siana kona na ne ulakamata ka tahare tio kona ku ke ai mo hako ire mu kiria kona ko seren ko fu ka ta hako ya na fu ko tu he siana ke hela ka tu ko sereno aka he siana ko ya ki tu ka mo tangu tu mo afa ka wa ke pe ko mo mea tala ko fu ka tahare tio la rekini e ko na mo whakataha tu ka ulare kini mo ka fai usi mo tau usi mo na nao mata usi tala ko e ko na ko mo toho ate fu na nao mata usi kai usi fai usi tau usi no ho usi ko na ko se ne beanisiare a fu kai usi ko ya mo tala ki mamani ke nau iloi ko e fu ka tahare tio fai no ia mo fu faki animal ai ke mai no mo ki ka tahare tio ia pe a ke ho me ko puna ke talanga ia hai mo talanga ia hai te ai fu kana mate ke to ko ilal ko peke iloi na me lere foi fini ko ni ke ai ke make sense ki ma mani ai me ko rea se ni ka ulai ko elohia ko pa peke kape fure to ki me mo ki mui ka to lere foi fini ko ke pa hanga fo tu fangare ya ke iloi ma mani me ko hinga ka se ni ka foi lere ko ni ulai ko ita pa te kape fure pe ko ni tu he te kape fure pe ko ni to ko to lalo me elohia ya ko mana tu ia ni la pari fo he ka tau ka me ha o tuku lo ngutu ma he Facebook ka ho fu ngutu elo ko te ama fu arelo nam elo ke ha o tuku mai ke arelo mai ka hai la ka ke he o tapi ela lo tenga uri pa ke alu he ko tala ke kakai o ku ke no fkona ke totongi reni pa ke fu uri ya we whakapoa pe ho totongi reni ka ke ha o kalanga o fekau ko he o whangakui ke alki muri pe kumi hataha o ku mau hane mea ke mama waha muhui o waha mea pe se ke usfa se sere ko whangakui na toton ke nau pe Tilila
Al ke mahino. Na e ave ko whakaakoi, he? Alo whainga ke alo to e hoko atu ho ako ke o se ho ako. Pa ke alo whainga ke tokoni mai ka mautolung mau, sia mai ke mau sino fo mau whakaofa. Ka alo whainga ke ngā ue, he? Kana e ha, hala ke aha foi mea e pehe. Ka ke toki nofo ato taata aki e tu ai kakai. Ai kata koe a Seinimili ho nofo ko lere lo ngutu ate tu au hai. Moi tu au hai, kai ngalo ho fure mu. Aho family he, tau potu peki ai e palaku. Saka bana ka fefine atamai lerei koe, ke tau sia tu koe fefine kalanga ho poto. Kapana ke atamai lerei, he kai te hako whakaongo ke mea talatu ho taho mea. Ho kuim ho tamaim ho fae teke pehe sai kau alo iu se foi poto koe ni kau alo ngawe e foi poto koe ni ke toi tango toi olunga patoi hoko atu e kuako ke oa nau alo foko tu hok fu mea fai ke loto hala ke hange ko ku mea ko nai fai tonga he toi whakaofanga tonga pea mahino re mai tau sio atu nai fu whakaofa pe ai tuunga koi tonga he koe ke mau anga paanga rerei. Eh? Pake ha urema to mai ki he ni iu se foi good brain ke ha urema o ke alo toi hokat ho ako ke matao ho uto pake ha urema alo ngawe ke ona hanga ta apiu se fu lai me afai so hifo pai tau ka velere lo ngutu he me ako hosi ta e aunga ko mau mau ho fu pai pa mimi hono hoka he kauri uri mataremu ke ere mu hako ngaure uri pe pake mafure hako hala kolongo ke ha ukoe o tui ho fu ava mimi o tai aunga pe ko ke taipa pake to kare matangutu he mea ka lo wat ka hiri ko ya ko me ene ta ho kui he fanga kui usi vare kai tae se ke kui a Seinimili me kui mak tamai mok fae Seinimili he o kumi ha mo ui pake alo nga ue ka ku kovi ha foi utona ke alo pe o swingi holo he ulu kwa mahi ma Kapekape'I mo mea ku ke poto he nga ue ke he teke mau pe ho mo ui ai. Kapau teke hanga whakangawe i lere i ho foi uto. Ke malohi ho uto kai oana malohi ho tungai ku ke amu whakotu i loto hala. Ke talari he kakai takataho mea whai. Pea te nau kontulolo ho mo ui. Ka ke alo ngawe i lere ai foi mea koe o i ho atamai ko heki poto koku ke mau. Use wisely. Pa ke alo ngawe e ki mea koe yahe koe whewhine koe o kuha. Ku ke poto he ngawe ke he. He? Pake alo whai ngawe ko iahe koe neongo o ke mare kai tae he ako ka koe ala ko ni maa ngawe teke mo ui pe koe mei ai na e hao Seinimili ke Amerikani pausio teu toi alo ako kuo pana hoku utopi hu alo ako ngawe ko hinga he ko alo hok tau ki olunga mo pe te hoa ngawe na ha Seinimili o iu se foi mea ko ia kai ha ko whanongo ko ho kui ke hiki o fu pari o fotu ke loto halapa ke kalanga mai ko ho mui ho mari ko hinga ko fu kreti ti kati usi mare kai tae ai ke mahino ko koena ke mui pe ko ua kai ure mo whenga ke mau ho pe papa ke pe ko mau ha o tae ai ta wene fi ho i muri ni o te kai pe ke mau ha mea ke nofo ke ha whanau o ku mo ke hiki tanga lo pe mo usi hiki tanga lo e ape kakai laka pana ka fefine poto koe te kau ko ngā wei ho sirini ke whakatau ata ka tuange api o muna whakaotia mo mea ke tau ata aina kakai ko ia he ai ke ona to e aha to ua i mamani ai ke tāpuni e ngutu e kakai ke ona ava maha kakai ko to matare mu ka e tau kawe ho o lere lo ngutu pea fiela ho ha o whetau ke he whare tu i he ko inga uha o kai ke ha kere na i whei e fute ngai laho ho kui he ke ngā wei ho mou re mu mo family ke mou tangutu i olunga ska inga ke te ilo ke te pako lere ko diko lere ki fe ia na wala o ai peke hae whanga whukulori ko alu kau lere pe paka usio pe te utoa ke toa whai loto he pau te tafoki mai he ko lere no ia penia ke lava e fui lai vitu i mai pake sio ko usi bare kai tae ko loto ke Siola'A ke he mea ko ia pake hau o ofa fukano mate sio ke he ma e ko mea lahi ko usi ulma hae ko usi ulu pupula ko mo ui ngalo he ngalo e whanau ngalo e masiva pe kai peke hau mafu o koe ke laka bana hau mafu te ke hau koe te ke alu taka hiolo pe koe sia ka te au na ke ukea ta ke hau alo mari ke mau e kupepa na ke anta pe he tamai ke mau e pepa he
Na ke o ke ata ka me ka o ke alu pe o feinga ke unga aue ke uma wela ipanga ko ke totoki ake pepa ke o na uha ke amerikani o alu takai holo tuko kwa wa fai ka hata ke mau e pepa ke mau e ku nga aue alu mau haki siana i feia ai siana ke hange ko lau ke ai haki siana ko hinga ke mau hak lai panga ke tau hiau ikai na uha wo use for brain pa pehe te alu nga aue he ko osi ave afaka ko ika ko ke bare kai tai ko hola pe ako he ako te fai foi me ako ya ala sen mi nga aue ka se ko usi bare kai tai ha ko ya fu fa na se ko mafu tai ofa ha ure ba ko pe ngalo hoki fa na ngalo faka ofa ho fa e mo lu e tai telefona holo itonga mo ki poko i fare na e tupu ai fa e ka ke ha ko lere takai hange ni mau ha ta e murini ho lere lo ngutu ho ta palasia holo tu ai kakai he kai te ke a ko e pe ko ha me a o ku hoko ka ke lere ko yo furi hia te ki family ko e furi hia te ki family ko e o fa mai ko se ata lere to afa ko pa ko ke la ko lere ki fena la o to at ke futuri ki ko ya oh my gosh sai ta fo ke ni ko lere no a ia pe mu a pa ke se ko fa kai ri fia Tilila pa ke te ha o ofa ki fa na mo me ha o fa ta fu lori mani oke ai fu container mani oke totonge umo ua kakai na ke ouga na tolu oska ko hai ki toinga paangai alu reba feinga pa ke kore hol ke mau ha ki nga aue o te ai ko e me ala hia ko fie faka malo hi ke uta kakai fefine ko tokotoa wa kakai fefine ni ko mari pe ko na mari pe pa mate ho na ngai mari va beta na fenga na mari ko inga ke ha ke tau hi na to me na ngai fa na wore ba kumi tangata ke na ungai ko whakaama nge mai e mau he kakai ko tokotoa, kakai whiwhine ko tokotoa i tu ahena, ai fo i mafu ko Seinimili mo e mea whewheka ko hoku uto. A e kutuwange ko tamai e whanau ka manga ki to a ngāue. Na ngāue tolu ngāue whalu e mehe waha akolo ke he waha akolo. E ku alko wheinga ngāue ko i ke si tauhi o ki i whamiri. E tamai mo e whae, pia mohoku whangatunga ane mo e nau whanau, whangatoko ua mo e nau whanau. Pia toki mawene o ki i whanau ki muini, pau toki hangat e ki i whanau. O toi tauhi mo ki i whanau. Ka koi whewhine au na i kai ke u loto, ke u alo ngāue, pe te u alo o whakawhalala kahataha ko i ngā ke na wo mai o toko ni i au pa osko ia ko nau apiusi. Mau seke kakai tangata ko toa nau wheinga me ka Seinimili. Ko i tuai be e nau none mai ka Seinimili. Tala mai e o maha fo i lore, ta mai o maha kuki fo i pulu maasima kilo i ua, ta mai o maha ki i tola. O kei kalo pe Seinimili. Kono uhi ngā en. O kula he kakai o nau pehe na tote uhange ko i kakai whewhine ni iho week hoko ata mai. Ke pehe mai pe o mai ki la i tola ko te lele reba. Ko i whaari pe la i tola o si kikila pe mata whewhine ko toa. Ko nau pehe, oh my gosh. Tau kai e ki paanga i ki seana ko ni. E osi ange ai kai e foi paanga ko ia. Kai eke mai ki hoto foi kouhanga. Ai foi paanga ko ia. Ko e me aia nai sio taha Seinimili aki ai. E ko ofa ko kano mate kai ke uloto ke hanga hasiana o apiusi ho foi lau maari e. Mo foi lau maari e lalo. Ko uhinga ke mau e mea ko une fie mau e ia kai o atu. Kane o mai e ki se niti ke ha. Kai. Ke u whaia ke mea ko uloto ke mo fie mau sia ke kaulare pato no ke mo Seinimili ko mea nau mate lai e ia Seinimili. Mo sia te mau ke ma tolu pe e osi e mea ko toko e osi haka mamani hono ta aki. Kai peke holo mui e Seinimili te ukei tu pe foi mo ni mo foi toto. Ko inga ko ha. He koe mea nau kape mea ka te au koe wha ua kai ke onga ko kano mate e nau mea kape mea ki. He kai ke walu punau he ko nau whau o ngata pea nau tolu. Te nau whino tono e ke i maamani ka atoa. Koe kakai koe na kai ke nau ilo Seinimili. Moe kakai na kai ke nau follow au mei mua. Te nau tui pe na toke he kaulare pato. Pai alu e tala noa e whano i maamani. Kai ha. Ka ku kei lau maari ele rei pe Seinimili ko kei fia pe he koe uhinga. O koe fo i toko taha. O ksio a fio hifo mei langi. E tau mea ko toko au whai. Ka te tuhe te whai monima te whai totonu pa te whai toton pe kita mo whai mea ko te toton ke te whai. Te alu fie maari e pa tau ataina pe ho to fu lau maari o kita i maamani. Kai pe te ngoi kita o ku te alpunou i maamani. Koe ke hak mei alpunou aku. He kuna kai ke whai Seinimili a fo i elo. Pa koe ke ukea whakfure ata ke nau lau mo e nau kape mo e nau ha. He ko nau si tauri o na tolo kape ke Seinimili i ongo.
He koe mea na nau oho toko lahi pa nau uki a maamani. Pa nau toki teki e whereni koto kotoa koe uhinga ke ha. Ke alu nau pehe nau tolu he koe me kou fia he nau teki takai. Mo nau puake hok foi hua wha. He koe me aia mana tota matakari koe matakari fie ilo. Te na mena tolo o hofi e kufu pesi o sio fi pe mata fe Seinimili. Pa nau hofi e kufu pesi o sio pe ko fe fine fe Seinimili urunganga fe. Ko uhinga na ulak maheni ai mo toko taha ko ni na ne fa umai hiwaka Seinimili. He na e whanongo he lere filimi ko mea ko nau katai. Ko talano he tangata ko ni katea Seinimili. Ko whanongo ko he foi filimi te wila. He whakamatala ho maufuhu pau whanongo ko ni he mea pau fifiri pa nau whakamatala ho matapalakumo ho hamo. Pau fifiri pau whakakaukau ke hao hakure koe ke usio angepe ko fefine fe koe. Ko uhinga ia koe nai whaua he tangata ko ni ho kiwa. Ko ene mate manako he foi hao ko sio ia Seinimili. I he mea koni nai hoko. He? Nau hanga whakapu ako foi hua wha. Pe ko uhinga ku ilo iau he kakai toko lahi. He ko usai han time ko nau pu ako ku hingoa pu aki. Ke hae kakai o sio fi pesi ke nau ilo e foi moni me foi totonu. O kai ko uhinga ako e fie hake. Sio maa hai mo hai ke au. Ke hae pai ko kiwa kore pake he mea ko ia. Koe ko fefine kumisea ana uia. Koe mea ko fie ai. He nau pu aki ka hae kakai o tangutu o whanongo he mea ko talatu ko e Seinimili mo he mea ko nau whakamatala. Lava ke nau kompea ilo moni mo loi. He? Ko mea ko fie ai. Waka tahu ia ke uma ke pe nau pu aki mai pau. Fakatoi takai holo ko nau mai nau toyo a hu pesi lo nau fak furei. O hu mai ke fu pesa Seinimili kwa ke nau ke lava e Seinimili. Pe ama elo ho nau sike nau toi hu ma ko nau sika totonu pa nau hu pesi loi uloaki. Hu pesi loi nau ma. Uaki ai nau mate mana wahe na hanga Seinimili o hamusi e nau remu ikui mo nau usi ikui o whakam tere vau ho nau usi he o peo more kato ai. Ko hinga na hupe sloi. Kako Seinimili he kai ke uke atau hala mo e kovi mo ha te haupo tell it like it is pe kai ke uke atua. Ka foi kovi ho family ko fihana nau mea famatala ko family ko haupo tu mari maman kato. Pana kai ke ata Seinimili pe he ko mea ko ia ko alufano pe ko moni pe ko loite haupo tala ia ko moni. Maka pau koe loite hoa potala iat koe loite tell it like it is pas papuri Seinimili whaine ngā wek mahu inga. Pai tukure pa ke kakai ke nau toki whai e nau tolu hono whakamau me nau sio pe ko whemea koe te nau tui iai pe ikai. Pe ko iyo, pe ko ikai. Pe tuku e Seinimili a koe ke more ho taimi ok ke uhange ko nau tolu ke ilo pe e nau nā usfak fure i mo loi elo mo e whai noa ia mo e nau whaki e ni molo ok whai ka nau kei oho tā mate pe he lere filimi he loi. Koe uhinga ko pehata ka motolu koe ke mahu inga e te filimi a kita o asi mai ki maa mani ka te hau kita o whakamatala loi ke heke o hake ka matawhaka Tilila, matawhaka o whaloto mo he matawhaka sione ure mate kagai koto au nau laivi pa nau asi mai ki mua koe mea kui e Seinimili ko hea fie haa. Koe mea ia kui e Seinimili ko hea nā usi whakfurei o mai o asi mai sikaki mua pea ifo sio a maa mani ka pau te asi mai pa te o mai e mo oni kotoa pea ako i kakai kotoa me iai pa nau to olerei mo kovi. He tuange kovi tuwa to olerei. Ka o te mo maa whaka fie piki soti mai mo e asi mai maa mani koe wakai ku hange ho mo whangafu sikaha whangafu remu ka mo kei asi mai peki maa mani koe ke mahu inga koe toto nu mai mo oni ko mea mahu inga taha i mea koe laivi. He? Ka te whanongat ke he kakai ni asi mahu sikaki mua mataremu. Ona toi pe maha taka te au ke toi ase hok sikaki mua he koe mea ko hau he ngutu Seinimili koe mea koe o nau kala mo uia i he koe mea hau hok ngutu o mo oni pea totonu mea koto o tolot ki mamani mere mea koto o ko explain ni mamani ko hatu koe mo oni koto ki tua pea fili e kakai pe ko feturiki koe te nau tuigi ai koe mea mahu inga tahi he mea koe laivi o kai ke tau mahu inga ia ke tau siat ka hai whakanisi mai koe mea kui koe ai tangata kumi a tenisini he mea koe Facebooka. He? Kou se ke mata whakafure kon ko pilimlos mea tatau e nau asi mai koe pe toki o ai mata whaka ko whehipaka ke ngutu hono tui he kakai tangata ho nau ure ho nau loto ngutu ka nau kei fure i mai o kei laivi mai pa ko kai ke kei au e ni mai fu pikin pari kona ko Tilila hono waipi hono mataremu ka ge au ni ma alo fure yo alo fenga ge au ni ma ko aba usi ke waipi ho fu mataremu ka tu ko faelu mo he mataremu
tu ko faelu ki mo he ke lava ko yo faelu ho fu mata usiki mui kai tapi i mai pe amui o tuku i mu namu seku tatau pe amui mo mu mata us pe nam tatau pe mo fu ngutu he ku elo tatau pe fu ava usi mo fu ngutu furea ko puri ho mo usika ki mui he kwa ke mahu inga ho mo ma puhita mo mai o asme ki ma mani kai hiri ko ya mo tu fake loi mo eloi ma mani pa mo to ma ta pala sia mo ia ka kai mo tangutu e ko me yo ke tanguta sen mi Facebook ka ko hai fure pen ko Tilila mo seron ke hinga patok haere anga ua ma tau fakamui ko lava foi misión na Seinimili ko ne lava pe mo mata faka fure ko lava misión na Seinimili maman ko to holo mui fakamato ato ya tulolo o algo ki fare loto hange ko lau loto puno ke fu talupite molon tu manatu mau pe ko e tau no foi maman ko ni o kai ke mahu inga e te hau kita o kala kalanga i maman pa te hau o toki live fie poto mahato usi maman ka te hau fai eloi te utala no fakatata ke ki motua ko taunga peka e to kaunga mea ko ni ka te wake au e ko to fakatata ke lene ka kai ko to mea motua ko e ni kono ki moko puna eni o ko mari ko ni mo tamasiko a pirimilose ko yana ko fato to wa fela he ko mari ha ko fai tamai mo ha ko fai angol e ko moni hono ko to fo ire a Seinimili na ben ko motua ko ni ko ki motua ko ni ko ki motua lotu kai kaila pana loti sayon ko motua ko ni ko ne lotu o wana malanga pe ko ha ne me o fai ai kai kaila ko e ki motua aho pena fa era HONO ofe fine ke ai ko aho ia osi ai me ko lotu kai kaila tu ko lotu kai kaila tu ko mo fure toki mai ke fu Facebook o lotu kai kaila mo uremu ka mo ma tu fake elo mo namu elo i ma man ki fanongo ka kai mo namu i mo tai mo fure mai tala me mo ni ke ifo tau tala noa ke ifo tau tala nga he pa mo ilo mo elo mo ui pe mo ha halaia fure toki a holo mui he ko more mo futu ke pari mo kau i usi ono tere vau he fukuine mo tu e fo like ai fefeia mo tango tu mai pelo te ko sai au ho mo tango tu mai he na kau hanga vaku pe mo fanga fukano mate ko to ke mo poko re ya lo manata se duiri ta na he fai mamo tai na mo to ko via nge tai na te mbanga tai na mai pa mo tai u fiki ma man yo halu hayat mo to lo tu e fo lai peti wa fi kai mo fi kai askiri bago ha ke ko lau ko me ia ko hinga ki o te hau ke te hau fi ha pa te lotu kai la pe ko sia ko mo fa si amalu aloi elo ela e kalanga ti maman ke mo mafure hake na fai ko ho mo fo talupita molonai o tu ha fu wa ba fai ha fine moto a he ko mon pe aku wa mo wala tu kai la tu hem tunga malanga se samita ko moni mo ha so mai folo fo ta lo tu ko o se ni ta to mo fu mana tu tal ha se mi ko o se ta to mo fu tu pe ku americani ka mo ilo te ko to ho mo fu e ku e fare lo tu ka ko tala mo ko toa i hange ka fanga na usi ko e ke o mai o ke fare lo tu i ka men osko ya tu vala tap mo tol he we ke ilo e ka kai si na ke ako i he sia ko ni pa na ke ako i sia ko ni i he kovi ko na o nau fai ko kovi faka foi tui kovi faka foi tangata he Pakai tu ko ki esi he ko awe ni na ustangut esi o ko ke ako esi he furi ki bat boya ngaelo kon nau fai ko me aka ko wili fea na tolu he na wa tu ibala tapu pa na wa tu imu a haleluya pa na to ki kalanga mai sef sa mita ko mo ni ta hape manatu kai ke manatu ya to e fakalotu ke me hak follow ta e puria me fare lotu ka ko hange ko lau ko na foi kalanga ko ya na homo mai peki tu au te kai ke na mabahe me matapa e fare lotu ko na lere me na telefoni ta ki me fine motu ta ki me foi vala hai ki reka hai mono teu he mo se ke anga fakari eria e kakai ko ya oska ya matangu tu he Facebook atu here ete pare fine motu ko tu here ete ngau kau a u se fine motu ko ha me mauai mau ha mo ta e ai ha mo me ak mau i kai ko mo lere pe ko nga ko mo us fie me ko mo ai pe ke mo fie ha ke sio mama man ko fanki ka kai mo tong mo re fie me
tapu he whare Seinimili he area e fie mea he whare Seinimili. Ko manga ko fie mea mo fie hai maa mani pa ke pehe te ke tāpala sia kakai. Te ke manga ko whare te ware te tārea i lerei e foi mea ani he keike hanga Seinimili o tuku i koe ke kou pai mho foi nā usi whakfurei he keike hanga Seinimili tu koe ke alu tui mai. Te ke manga ko whare te honga hae furei ko te whakatoko i ki lalu ke ilo ho tōnou no mo elo whai. He ko kakai lotu o tau pahia he nau o mai se ke he whakamata rerei katoa hau ke pemi ko piri milose he kakai ko ia nau lere matui here e kakai ko tokotoa lere foi status kakai na honga puake ha hingoa hataha kako nau me au fai o pehen lere ko ia ta ko nau hanga taaki maha tu ha fine motua kai peke nau te ngu na tolu ku nau taaki fine motua ko ia Kake nau ai na tole hingoa e fine motu a ko ia. Ka nau lere mai peho nau whangaki i mua ngutuo o ai whakaheriaki pe ka kake nau hanga puaka foi hingoa. Whai mo puake hingoa kai manga te kakai koa taake o mou usi. Ke nau whai koe mea koe kovi ka e o tanguto wharelo tu ospe nau whai foi kovi. Koe nau whanongo pe kou lere e te Seinimili ho nau hui. Koe nau lere tolalo foi pauska tuku i ki lalo osi lere nau foi whakalotu. Tolongi mai foi whakalotu. E nau poto koe hono hakai a mamani. Osi nau tangutu whakamata lerei ma whakamatala e nau tokoni e nau whanau. Ko nau tolu wako naki e nau whanau hena e tua pirimilo se foi mea koe ako naki e whanau. Kai alo e whanau o kai haa tuku furei. Kai ka toha elo ke he nau whai. He? Osko aku ke tohanga whakamometei hoki family whelo tu o whai. Ka mata lo tu ula ka mata to whare. O kai ke te hanga ai ho to whare ke te tau whakamatu mo to family. So e whakairi fia. Kuke hanga taki matai mai peho whanga me hikitanga. He? Ka hiri ko ia, ko whelo tō whai, ko whelo tō o tolo ho mau ngahi pēsi, he whakamata le rei ke whela te kakai ko ho mau whaki nā usi whakafure e o whai. Ai ke hange ko Seinimili, kau te kape fure toki me kamata ke he osi pia, kape me sanuari ki Disemba, ke mahino ko whiwhine kape kita. Le rei e kovi pa te le rei ke poko ho tō usi ke te tere mau mo e pari e kakai ke mahino ko whiwhine kovi kita. Pako ne osko ya, pa te fure toki rewa ki whare lotu, pia mahino rewa ku te tai hala ki whare lotu. Whiha na ho mau kalanga ku mau tafoki, ka mau keilere pehe elo. Whiha lau he ku mau whakataha pe, he koi whanga usi whai totongi. Pia whiha lau he ku mau whakataha pe, he koi whanga whukano mate whukotuki loto hala. Pia whiha lau he ku mau whakataha pe, he koi whangi kakai elo, usi loto elo, anga elo. He? Tō he whanga fufo iaba elo ho mau ngahi whae mo usi anga elo. Pia mau tō mai peki mamanu elo pe ho mau wanga. Elo ho mau whaki mo ui mo mau whaki toonga. Mau tangutu. He koe kamata ne manga te kui ne monga. Tu e whola ki ai. Mana tu i. He? He koe Seinimili he kei vai hono talari ho mau mata whaka. He kei vai au. Mo whanang kere o ke whae re o kui ne monga. Tu e. Koe whae re o hono kape ho mau usim hono kailanga ki. Sai e te malanga ke whahoto re o ai ke aunga. Ai ke ako hakakai a kita, Kau te laka maa kape fure toki tua kai hiri koe abua kape matai mahino maha mo furi ki van whakairifia. Kapag mo veta ipe ho mo ngahi family. Kai toi whewhea e kakai ke he. Sia ke tau kana Seinimili mamani. O te nga Seinimili a kape hano family tau tonu. Ko whenga ke tokoni hoku immediate family. Ke hange koe lau a Tilila tu e wholai ki ai, O ko tokoni hau tau tonu. Langa iki olunga ke te mamahe ma foi turiki ka foi turiki pa ka tau hoto mata whakaki tonga ku te alat na e po whare malolo na te hanga ngā we. Ona mo kape mai ho mureso Seinimili kana ha o whakatau Seinimili po whare malolo he no tangutai tamai mo whae. O si hanga Seinimili o langa hau po whare malolo ki tonga ke alato tanguto siko fie siko ai. Ka hake mea ko mo kalanga maha mo uremu ko mo kumea ko nga mea kai ke kai Seinimili pe maha mga imahi ke pulpulu e po foi lai lo pari. Whanga mata whaka fure. Tohui ho mau whanga fupari ke toto. Pea mau fure toke hake he mo tolo whai totong ke maa mea mau loto ki ai. I foi kalakalanga Seinimili. I foi hulu. I foi tolo atu haku ki mea o tolo ati mamani ko hinga ko ha. Na ngā we Seinimili pa tāpupu hake haku pari ke walo ngā we mea ko ya. Ke ona to ya mah mata whaka fine muto pe ko si ana ka te au pe mai. Seinimili na ke whai totong mo au ke ate tola ua ke kumea ko foi sikareti mo foi ha. Neo ko ai pe foi sikareti he ko hinga ke wifi. Ka te wai atu pe ke mo iloi. Tano whatata. Ka mo sia reba ki he kovi elo o hua koe ai kakai lotu. Ko whea mo fure ke he lotu. Tu kai o ke he lotu mo maa whaka asi maha mo sika i re muhe. Fu Facebook ai mo whanga ki sika elo.
O ma whakaasi maha mo sika ka mo ma puhi mai bebe mo tae ke namu tae ia mo namu elo ia kakai maamani. Mo fure mai o puri ha mo sika ki mui. Pe ama tala ha me mo oni ke tau wifo e tau tala noa me tau tala nga. Kai tu ko o ma puhi ai mo ui e kakai hono tu hifo mo ui e kakai ka ko fu tau te fito ke fu pari elo pari fo he ka kona ko Tilila. Se ke whakai rifi e fine ko ia. Porque ne hanga ia whakakau e ne mo ui e ne hanga tā palasia mo ui e kakai pea kalangai mamani alo happy hour he fuava usi ho fo yure kona ho tamaina e velo he fuava usi ho si alo happy hour ho fu le mu ai pa happy hour fu mata i pari ho fae tu ke happy hour he fae e kakai e te ho mo mai ke ta happy hour taua ka hanga happy hour i ho fu mata i mea fai ke tu pa ho tai tu mo ho ngari bare ai ke lo mamani ho to no ke le mai o kalanga ho mo ui e kakai ka hiri ko ke to ni ho immediate family ai ke kere pa mahino ka ko ke he me kwa ho ngutu me kwa ho tu ngai ku ka te ke puhi ma olunga to puhi mai mo lalo nam tatau pepe ha tatau pe ho foi word me ngutu mo tu ngai ku mo e usi bare kai ta e go lau ma ho ako usi le mu hau alare kini pa ngutu ko koi ke kele me ke ta emo ka hai puna hake e ko Seinimili tau telefone te honga hae pe ko he o peke mafure tala tu ie tu e fo like ai mana tu i o te ke hao ta arelo he tu ka kai mo ke hao ke kape matai ai ngai fae ka hiri ko tanguta ho fa na usi tonga hono tokoni he kakai ka pa ko kakai no na honga tokoni ko mo ho fa na o ku ke ka hanga kape whakaterefua e kakai ko ia ko ta hai ha taha tu ko ifai ulu ki lalo ke ta e pe pa ku ke kai lalo tenga uri pe mo to tongi ready ke uri hono foka na kai ko hao ap hono foka na kai api uri mo ne fa na ko na fa e ki mua ko me pe ko fai ko alo rivi ini ke homo hore mu alo tanak pa anga kai pa anga alo pa anga kakai he usi o kai ke fai me ai usi a fi langoan whakalanga rea ka ke lere mai koi ke hao kape holo kakai mo fie piki soti holo ake paanga ta anaki holo paanga kakai o kai e paanga kakai mo lohi aki ate kakai o hai koe whare malolo holo ko koi ke hao lere holo he me amo ke whakamatala holo he mo ui e kakai mo na ngahi mātua ka hiri ko ia mani ta koe fu usi whai totongi mare ta e talau sese kake moi bare tae ako kai kape te tae ako hai kape te tae ako hai ala ke moi usi kila ke fai me usi kila ko fonge enge ko tuku tau pe alu hake moi palaku he ko tau pe fu lalo ki ako hula hifa fu ko ahe tau pe fu ko ahe kai te e fu hu ke pe ke fo fanu ho fu hu fo fanu pe fu hu me sanu wari ki ti se manga fu pulu fa ere to te au ma fure hako fa nga we mo usi tau elo he katai si at ke fu foi hu manie ke pe ko ke hula fu hu ko tau pe ho fa e tangata ko tau pe ho tunga ane ko tau pe ho tamai ko hu i to ko lahi ho fu hu i pulu ka ai ke lere takai holo ka lo holo hore mu ko ngalo ene fetto ho ake pulu ho ka ho aba usi to ngamoe usi nam hohongo ke hau ki American ke mulu ake lai pepa ai pala gi pa ko ai ne ke hiki to ka na ke ilo i fo namu hohongo laulo ta ho namu elo tau fua he kai te hau kape he kai te hau kape kai ka pa na ke si oi fuka ko sika ene palaku elo he kai te oi mai Tilila he kai te he kai te hako kape kakai matai hipo alu hake matai elefani te pego hake me ko puna hake si ie kapa na ilo he pulu ene pantai hono hiku ai mau peke ke ilo ko fu ulu pulu ta e faelu he kai te ke whakakau ako utoka ke hau lere fie poto maho usi he usi ta e faelu ulu pulu ta e faelu ko ke si ie ke hao tangu to kalanga mai mama ni koe lau poto hake mo lau ako kana ke ako te ke hao manatu i ho fa na uremu te ke hao manatu i usi ho fa ene lu e ta e po tista tangu to ti tonga fe hu ake fu hono fu mata i mea fa i ka te ai ke ava takai holo tuku ho lau noa he na e tau pe ho fa ako holo to fare na ke alo fa ako mea kana e tau i pe he ko pahi ai he alu ko tamayo
salute he fuama use hosi pa pehere ho fai ako ke salute tenga ila hono tungane matare mo kai data he kai ke toi ona kere ako ke toi tau ha ngai fae he kai ke toi laka e nau tau ai ngai fae he tau ho fae he ku tui pe ama kere tai e pe ke toi ke ama reta ilori au tui pe ama kere tai fulo to hono fulo to fare he pe ea ke kai toto pe mo kai hui misi hui pe no lo to fare manatu Quando que hay que lere que fare o hai, mo que lere que fare o hai, he ko mo fu family ko mo tal ko fu family kai toto, he? Ko fu family faki enimolo. Ba ka alu hake mo fu usi mare kore kai papari tau papari, he? Mo fu mata. Ko fie kai pari perila, hui I ho fu mo angutu, tu ku hi fu kilalo ka ke puno hi fo ngari ho fu mutu he ko fu mutu ko fu pari kakato ko fu pari pure anga kakato he hore amai ai mo ke penga ke puri aki mui mo e palaku he hiki ha ko fu pari o ko fu tu ho mutu o ke re amai aki mamani he ko osi puhi me pe ko osi elo pe pa palaku elo pe pa namu elo mai pe Bana Tilila o osi namu elo pe ia o te hau ko toi lere mai he ku fu namu elo pe hongu to ko pa ke fu mata elo pe ko he mausio atu pa la ku elo we fa no me ke la bare la ke pulu ta fe fo ke aki pe ko osi mo e ta me akai ke ane af pa te ta fo ke pe ta we ke kai pa ta mo Bagaimana tu iari la ko fulele ra ko diri la ko fa ma ke spe ko hala ke kape hore mu tu pai Bate ke fa asia ke me ko fiela we to ai fu me fai ta hulu ia to fu ko ngai pari aluha ke o ulaki tama sani pe pa iolo ho fu tu anga pari ke tlan tatau ka wa te ke la ka mago tangu tu he kai fu hinga uri mo elo mo tau ngai Pohongo mo baila si mo mai afia ko ngai manu he us Fano make vale la Yes, it's doing it. And I don't want to get set. Koi tau kawe ho mare a lo ke fae a kakai ka hiri ko te fu fae o gulu e ta te fu no fu he fare o te fare ko ke fae a pitapua he sai he na tangu te he fare o bahino fare na tangu to ai Talo e fe mafure mai motu alo po pao tahi maho fu matai mafahi he vaha mo o mayo no fo holo itonga heke holo ai matare mu kai o mala no kwa ha mo api ko fiela o kape ke kau ho e ki he pa ke ha api ho kuina fai ho si pe ho kuia ko to fai ho si ho tamai Fiela e na wo fai ho se pa ga na api ke na me ka ke na to kanga ke fengai ke a na api ke na no foi ka na tolo to kanga pe ke fai ho si ata pe fana wi fiela he ko lari ai fai ho si he fu mata i fai ho si fana e fanga ki mata i fai ho ala ke mo mata i fai ho si ku ke mo e ngutu o na area mai si fu fine motu apala kulahi ene rea mai kai falahi mano fu ngutu ka pa falahi pe mano fu ngutu hange ko no fu lalo ko fakailifia ana toi fakamanga hake lalo ia kai fakatohi fu matai kolo kalo mono fu simo toho ilalo he fu rei hako fenga ke ta pelu ma fu simo pa ke ha wo alo hotore ke ma moe Ka sere holo Tala ke ilo he kakai Koko e ko fu pari faelu ki mua Mo e fu ulu pulu ta e faelu He ke hau ko e mo mea ke Ka e tuku ho elo I api ka e tanguta to ho faem ho whanau o fie kai a langoa ho na usi Tonga Te hau rewa toki muri pe manatu e te mo ui pa te hau rewa ngā weho toki family ka tuke te hau o lere lo ngutu mo whei ngai ko hake ke hanga toko ni e kakai ke he ka tangutu mai fu pari ho whae I tonga heke holo he whare o heke au whe puhi ako no mene he e fu mo mea ai fo ho kalakalang Here Betty Drink. Ei fo ho kala mo ta arelo holo ke kakai ka hiri go ya uksio ate kakai mani
e te rea fie mea mo te rea lau noa he. Ka be rea lau ta e holo I maa mani o lava fa e o tangutu le rei tonga mo kai maa kona. Tapu a wido na ke to le reha ke koheu kai maa kona familia Seinimili pea. Drink, Betty. Drink. Pea koe na o ku fie kai ho whanau. Ta kona koe ke lava ho whatongia o whakaako I ho whanau ka kea o ta relo I maaman. Ifo I te kalakalanga ka kulava lava ho to whatongia. Pea lava whakaako I mo I remu e te whanau. Tapu au pito na ke to e puna mata whaka mai ke mea koe kalangai. Ta naki paanga ke langa masiva mo tuku hausia ka e tahiri ko ya o fuhinga masiva mo tuku hausia ho fareka ke lere holo ifo ho lere holo tana paanga ke langa e ko me e ko ya ko foi me fie ha be ya mo sia ke he na langa fare ko ni o tokoni ko e tala ko tokoni e pa ya mo tuku hausia nai os taimi ke alu e nau fanga ki kakai ko ni o na wo ko fai e langa I tonga na wo tangutu pa na sio takai na wo sivi whaka auriri ke whanua kotokotoa mo e kolo kotokotoa o sio ange pe ko whē ai kakai koe I e ki kolo o whaka o whalahi taha. Panau tu hanga rewa langai. Mo sio ke nau langa o nau langa e nau tolu ai kakai o nau family pe nau tolu mo ia. E toku whakatotolo ange ta koe ko nau family pe o nau tolu. Pea koloto ke aha me ahe uto whewhine koe ni si o ata ke whakaofa ene whae langai. Kore atu ke patoa ke nau langa e whare ene whae kau kai ake ne lava no fuure mua langa. Pea langa e ia me he patoa kore patoa ke nau langa. Kau sio? Alu e fie hata naki paanga ene fie tonu ke uri na turi iho no usio no foi hala. Ka aru tanak paanga e homo no fuure maa whana he tanak paanga ko homo e uri ki lalo ko tangutu pe. Ai fu uri a kai pe motokoto he ko retire mana tu I ko retire ka tala he ere muna e loea tuku ifo e loea tala na e fai ako tuku ifo fai ako tala na e sotia oi hoto Fakatokanga usi la ngoa tala noa fie me ako ni ke pe ma uhane ta e vare kai tae tala ko fu uri usi hawa re mu hawa halo pe hala he kapana ko siana ko ni ko tala nge ilo he kakai ko togotoa manat fuola no fo eni kapau na so tia hono mari pe loea ilo ye kau loea fanango mai remu he ko os ngawe ke kau loea kakai o nau loea na ngawe ke fine motua a Yugoslavia mate hono mari ko loea ko ene fae ko ene tamai na loea toko taha mate fine motua ko ni mate o ngomatua ma ukoto he fine motua ko ni e mea ko tokotoa toi loea pe mari e fefine ko ni makamoni tangutu ko e fine motua ko os mate hono mari puna pe fine motua ka feitu fahinga feitu pe maamani ko ke tai ngawe ko mau ngawe ka na fai ke ai ko ngawe ka na fai ke fefine ko ni na kai ke toi pe he ke no fefine ko ni o fahinga mea de makka ko ma ko pongpongi ko ai pe ne ki pu coffee to ko yet me ne ki foi polo alu ke half and half mo milk mix. Tuku ia tu ke alu blueberry mo half was strawberry me ke alu ke ko ki fuluti pe. Ko ne foi breakfast ia e fefine, ko foi pu coffee pe, mo ne ki polo fuluti. Ko lunch dinner o ko dinner out pe mo lunch out he every single day foi aho e fitu, patau pe ko kagaya maka. Mau hifo ki pui he loki ko na ai na ta fefine ko ni ha upe ka me ko na mai o fotu ki pui vare te si at kita ko ke tunga ko ya kana na usasi e fefine ko ni tolai wa fe hivangea we foi sas pe foi o ma fotu ki pui ko mai po hengi ha ko ke lava minute ale ka mea ko e vare kai ta e ko ni lau ko e mari mo fu loea ko e usi e ni ko hepo e fu la lo tenga uri loea ko ni ko fu loea usi a fi usi langoa vare kai ta e ko ke hane paangana kapana na paanga loea ko ni te na puna lo pe ma mani ko ke ta tangutu he menshini ko na ne uhinga ka no fu pari foeka
Kako fe fine kai lalotenga koni. Kone mea pe fai ko sani pepa e fu lalotenga mo tapi e uri whakamataka e fu lalotenga e uri koni. Pea alo waipi mata usi ke totongi ake reni he kai ko akahi he whanau hono matare muki hala. Tu e folai ki ai fe arila. Ai ke ilo ko e fu usi afi usi langoa na ke hau peko hiki ho pari o fokotuki loto hala pe toi ala tu pe fu usi uria me loto hala o hiki ko ave ko no api o tangutu ai nga fanga fe ka pa na ko hasiana ko mau hane na eloea ko osi folo ha o tangutu pe ko ho api o kai ke to fa fe kiki he ape tangata ko ni mo ne mari mo ne fa now ko osi own pe ko own home tolonge lunga tausio tu kelele lo ngutu mafaka matala ho me arere tu kelele lo ngutu mafaka matala tolonge pepa api ke sio kakai ko to ai mamani ta mahino kana tolu na ye api o tu ho hingo aremu kake alo hulu i mai fu fare kolo aka tala ko mensini matafaka fure pe ke pehe ko ke no fa Seinimili americani ke wilo e ape ka video de amo vare kai tae kai ke fai me akai tu ngai ku tae kau kake kai tu ngai ku tae kau pa ke toi hawo kore kai pari mamani pa ke toi lere mai lere lo ngutu mo usire mloi vare kai tae ai ke meno ko fu vare kai tae vare hawa na e ala tu pe mo tu ma fu usawa i lo to hala o mo ai pe no fo fare hawa o ke ai atu na ko Halloween kamwe na mo tangutu ai mo usi tu he for like ai mari e mo Halloween kam he kapau na tau pe he kapau na e fai ako e mari os follow hana tangutu hana api kaguha akahi he uri e potoka e uri hono mari e matafaka ke hawia o alo tata ta e mo waipi mata usi kai alesi anai ato to pe hono api o kai be mo to we for like ya te gia fe dai fakalao hen ke wa fe ko mauturi ke ko sto me te kiria me ka me mu le mamari ke fai ha ke fai hifo kusire mu loi pe amaere mu fu pari fo nge e ya ko eni o ku kai ke pe mai fo pena pe ange e hono fu foi pari okay ha pe o fai ate lere mu loi ke kakai ke lohi aki to ta mo toleri apa mo poto wa ko Seinimili nu ne whakamatala tu ko hola mo mau family hola mo mau family we fo la fana ke kiba hola mo mau family tai to tong pa mo fika leva ke fumari loea ko nika de to e kai ho mo paanga aya foki ka tu ka mo to no kai ke tangi ko va mai futanga fine mo tu ka na ko rine ko pe ko kai hono hingo me nu sila mo tangi lau no ma he me ko pe fu matai te bolo e fa fa ya tata ya ko fure toki ako ala ko tana ke ho to lai wano ke kumia ko mete sinina ke elo pe ko tu oh, tau ki haano ki ai, guai kui haano. Ai ke mau ilo ia fo ke tu ha mo vare kai tae ko uto a pari fo heka usi tae ako vare mata itohi he fainoa ia ko uto e fainoa ia ki mo tolu ai ana fai ko tau whakakau mo sesere nga. Ai a woi. Ai mea ke te tangutu atuaio tari e terea e usi vare kai tae vare haua goi. Oi tata naki paanga na e toi uto lahi mai ai feia. Ke hao tā naki paanga he iwi o hai. Usi pari fo heka pari fo nge. Rila, alu peko hen he ko mau peko ko whakatetenga o fupari ke pahu he mataremu fupari. Vare fai totongi, vare fai noa ia fu usi matai hipo, pari i hipo. Ie ke fai e mea e vare kai tae, vare tae ako ke rere takai holo he. O whalau poto mai he kanake poto he teke hau manatu i e remu ho whanau mo whae pa ke hau ngā ue. Pea kai teke hau ko whakotu ho fu awa whai i loto hala ke mau ho pepa mo. Moha mea ke no whaho usi.
tu ngai o ko kume kau vai. Kua toki nofo o takai holoi whakaki kau mātu he politiki. Kua whai atu moi ki motu ako na ko piven. Whai atu moi ki motu ako na ko Charles Kape ko hai hono hingoa, Kai ke toi hata hai o holoi furemu koe ni koe. Ika kai ke ilo kau mea ko nau whai anau tolu he fuama usi hipo. Tu Takai ko mamumoko elo kau hao koe ai. Hola. Yes, hi. Can I have a fried ice cream? Sure, anything else? That's all. Right, be ready just a few. Thank you. Thanks. So, may panaw askiri man na to? O matay po pinaw askiri. Kaya ko kataw iso ato ba? Ene puna takay holo ay fumata. Papafuret ko. May hangal pag-aaral na pa. Nga, lo niyaw ko. Ifaraw, tawin. Kasi ekpepa na. Ito ko tagay ho. Mo ilo en ifine motua fakatuta maki. Ene ako yo tapala siya man mo itatay. Oh my gosh. Oh, tako pepa ito ko ikaw. Fiu HONO fakasio takai ho, Amo tu gari lah, hete tata ta ke poko tungai ku he ke. Ta pe ke tu lai foi pari. Mana tu ie e usi. Koe itai hono hai sis, koe fefe me he na ko ofat ka koe. Koe kamata ni hono. Kua tala koe laione, koe na ke laione fia tala ko koe rila koe laione he lalo tengai uri koe. Ia toi mege e toi laione ai, tapa pito ke laione me koe ke whare kuine mo ngā. Whainga mahe turiki ko nika hanga ngau koe ke au ke. Fumatai kore kai pari tau papari. Pea kua toki lau hake he palaku mo ui. O kai te ke ilo kari la ho palaku mo ui ko koe fuere mo e hipo. Ko koe fu mea whai o e hipo. Pea toho pari o fotuki lalo ke mimi aki kai toho mutuki olunga fotuki olunga. Pea ke tala no mai ko elo peho tano mai koe fu. Mea whai e ho fu mea whai e na koe utuku haki olunga whai o lai ko mea. Oh. Ai, how much? Okay. Ai ke ilo ya e kai fare malo holo. Thank you. You too. Ya ko lawen. Woto ki le takai holo ita. Tala ko ia mo. Ko ia mo Daniela. Mo Paula, o nau tolong nau. Moi ai koe ke pehe, koe ha pita, koe ha tuunga. Si ie, ke lai kakai fie ha, koe ha, ke futa mai ako hore muka ke alo tāna ke panga kakai o mu ui mea i re mui hipo. Koe ha ho tae oku mau. Koe ha ho ki ilakanga tapari kona oku ke vare lau ai. Mo o tāna ke paanga e kakai pa mo toki kaipa ke toki kalanga mai. Ko koe laione. Ko koe fu piki pari. Koe fu piki pari oku tae wall pea oku ikai ke hano. Hao horisi ho pari. Pea oku loloto pea tae takere ho luo mataremu. Ke moi fu mremu i kuri. Kai ke whai e mea ai sika i ala mea matai manu. Hey, don't take that off. Moe lau sikola sipi. Na sikola sipi hore mu mei fe ia. Na mau ha matai tohi fe ia. Ai fu matai tohi fai noa ia moe. Fu pari foko tutuki loto hala. Ko kai ke toi ha. Fu nika uri moa fu hahe. Anu ho fu hapa fai he matare mu mo e tau. Alo ho e lo ke ma. Moi usnam ho hong he ko
te mafu are lo pe ko fela ku te fakatape are lo mo fu matai mafai namu tatau pe ala lo mo tu e fo la irila ko kape no matai parisa kabaya ke tu mai olunga furemu he alo ke mo matai fare malo lo hol pe ke me ko lere ha ke mo tala no afie poto la yon la hu namuku kapau na ke ilo ihifo oku puhe ngia o fu te fito i pari mo fu lalo pi mo fu lalo hu kai pehe ko fu lalo kumu kapau na ke ilo oku namu tatau fihi pena namu foi me ko namu tatau pe kai te toi tu yau pari fo pena de que toi puna ki ma mani he fu pari i utoni kai te ke fai e mea ae matai fare malolo kai fare malolo ga gerere mai koi so mai ke kai koi ma fia lu sok ma o sia mai me ko lo ko ma ki turiki ka ma ke le no ia lo pe ma wela so mai eku fo i askirimi ni na alfratama so mai ke askirimi kaumiko ka una hanga na tolo una hanga fakapako una wiko fried ice cream na askirimi aloto ka matai fo bene asia fo i makai ko mamu mo ko elo kai ke lere po fai ai askirimi hola malam dah buat es krim ni. Mata dana. Que o se ta foi timing de tocar, ¿no? Que yo algo. Dale que calle fue es krim ya que es. Vamos a verlo. Que fu pari hipo con ni. Pe kai fore malo lo ya con ni. Malele fie poto. Na oh Fakatokanga que mo fu parikiri agora ko Sharon. Ko na ma anga pa anga. Kai ko ba ho mai tanga fanki kakai. Ko te fa mata la mai. Ko tu uniata. Apari fo pena ke o mai. Pa anga mo phone wa ko e ha. Pa ke fure ya ke Tilila. Nata peko ya ko. Ko ya no tau hinga kia. Lere fakakota pene ki me au fai. Kai mo ke lere pe hene me ka lere ya tala ko. Lere no fu pari po he ka na. O tala fa tata wa te tu ke na ki me. So ke na no fu ko fa va. Kai mo ke lere be ene me ko ke kawia he lere fa hai ko e ka lere atia o tu o kalanga mai na tu mai ki fa hai ko e tu ya nate ki fa eta tala ya na fa tatawan kana to matarem ko me mo tawai ko kai ko ile fure ibe ko le ho me ko ya be ko be foi mama ni te ke fai te li hai fu matarem le mu i ha ko i le mu fai hos la ka ha ko happy hour fu matam Muye ho si mo po tenga ila ho tamai herem. No fue ni la ko ita ni he tu talaya. Fakatokanga itu he nau ki kulu pu he nau no fokoyo. Fela hanga te kakayo KAPE ho fu namu elo mo fu us nam ho ngogo. Koi vai kakayo no KAPE na mohongo la lota.
peko lele ho me pa ke kawa to ko he kakai ko ya malo ne la valele e apo kandio fai atai fakatahaka higo ya o te to tonge ne fu fa fe va nge au ko kasi mata remo ne fu manioke usi na fu rei mai moi usi langoa usi api mafure haka la to tonge panga family mo ka sere holo mo fanonga ne foi filimi ko na kape ke fa pita pua ene pena to ha me ela yo ko to ha ya me apo me tangana au kayo na fai na fuka tahake he api goyo he fu pari fo pena pari ihipo este sio atu marsi yeah. O pena totu waki e na umoni kai na kau na to he me fa hai ko e kako na feinga fok fakawao mo na hofi apita ko iringa ke hanga nge pe kakai motana pa anga nge ki ai fu matarem momo dai ko motana pa anga pe moto momo ai me ke mo fe fai ak pe mo ki fa io mo ki turiki kage ke yo peo o ai ho mo me mo ai ka mo to yo mo to lo fa ba ha mo to yo fa ka ke holo ke kaka kage ke alwa ko fe nga me ke tangu tai usi ho fa e ka ke ko te ula ki hanga ko toni i ho to ki family toni i ho to family tau to nu ka te tau ki ta haka e maman mo fe nga ilanga ya maman ka hiri ko ya tangu te fa e mo no fu pario to holo e turi ko no fa yo mo ko si ano fu re mu ai ga ma fure ha ko fa ngawe me us algo wai pa mata use vai vai ma ha to la anga au ngangi ho alo fa ka ke ho mo kape ho ta ba si ho mo uya ka kai ala ka pe ko happy au he fai family ho family e ko na ko fa ena na fai be mo tungani ka fai ko mo tungani que fai mo fai tangata mantu yo mo hako elo mantu ia ko tau ka be hore ke fai apita na ma fai fu mata remu ho tamai no fu remu ho tamai na ka ke tu ke fai lo tu ana fa mata be mo ana na ka ke ari alo tu he ko ingana ma fai no kiri bala kumo ui se matol hono kano mate ka ke ave ke fale lo tu ka ke rea ke fai apita jo ho fakai ni fiamo loto elo ki me agone ku ke tu wayo tu waki hei kai ke lo me hen ko me ko ni e osi peia ka ko fe sio faki ko me ak mau inga ta so ko tai honga mo abau na ke hanga o lawe fe ve tapui aqui fe ve tapui pa ke faka kau i ko pita ko family he kai ke lava ko kape ke he kai ko na ke o si kape akana wa morisa ngono tu ve fine ko ni ku ke si taki e na fa alo ta ke fu pari ho fa ko na lango ho lo peno le mu me fie kai ai to na ke la yo le he fiha ai fu le mu lango a usita ta la usese pare tai umosi
pare ta e mahino na e lala iho tama iho pa e matare mu feia ma wa ho usi. Fai hosi ho okui, fai hosi ho tamai. Kake hau ko kore kai pari holoi American. Matare mu. Tuku horea ke tu he koi ose fine matua he tu ho kore kai pari holo ahore mu. Arat ben ko tala hingo fine matua. Ni ai kore fine matua ka. Ah, we Seinimili ho manda ke li ho mau hingo. Koi me ai koi ai. Koi stutu ko ari ha nana e fai Hawaii. Tukulere ko to e fine matua HONO hanga e fine motua matare mu. Futake kau kolo moro. O hofi na tol mo kore kai manui fu matai pari sakavaya usi tau usi namu e elo ko hefi nga wat ho fu pari elo matai hipo kada kai ko fakata lo muto fu lo muto pari ga ai ga re ho mo fu pari elo ga fe la mo atuai la kange fine ma to ga na kai na to foi pari hakuri he kai ho fu matai me a whakahipe hei pāko o whakahomolo nguto fure. Moe lau sikola sipiko, he sikola sipiko o uto, usi whare kai tae. Ka pauna ke ilo hifo koe, alua ke ko whae pe moho. Ko ai mo koe ko ke I ho fa e mo fo ia va usi ho si fo te ngai la ho tamai ko ai mo fa e ko tangata ta e ko na tangata ta mo ia va usi ho si ho tamai manatu he mata hipo tungai ko hipo manatu e foi mea ko ia ona to nga lo ia ko e tau kawe e te rere lau tae oro to usi oku. Tau kawe rere lau tae hola matare muko e na oku. Alu e te futa mai o hoka he ava usi ho sika te rere lau tae ho. Ai mo lahi lahi tāpuni hong remu ke ilo ho usi hako I mala ia usi hako I fie kaia. Koko e ko fuku hako elo. Mana tu ia e matai hipo e. Ke te whai hake a whahifo te mea pa te maa he te sio atu e awa mai kakai o kape ho to remu. Tā koe koe fu matai manu ko kai ke toiha. Elo ho mou whamiri mo hako I mala ia elo. Kakelere mai ke tā emo emo tu ai. Matai pare malolo holo. Hey, you follow lo si eh? Tell me what you're supposed to. Ai mau pe matai hipo ke manatu e mea ko ia eh. Tu pe te hao aki tau. O hiki tomo te hiki hai I man. Ka hiri ko ia ko toki familia o kita elo mo ui he. Ai ke ilo foi mea ko ia. Tu ko mai o tu ko malere lau noa.
Moi here a fie me a holo ke family kakai moi. Usi he koe wakai koe na uku. Alu e te tamai o hoka e puawa usi he oska te lere lau noa. Mata i tunga iku. So mai ko nofko ni o kumi hake fu hosi ke tatangi te hosi ke whanongo maha no fu re mugi ai. Kene ilo iho no fu mata i kai whare malolo rea koe fu kai whare malolo. Si, ike te nofo apa te ongo iho to fu kano mate un manini he hao koe aho koe hao kape at ke kakai. Moe nau ngahi mātua. Si, iye. Anatu, tai meni na tange hosi. Panong. Tai meni na. Tai meni na hanga ho tamai o ho ka e ava usi hosi, he? Pea lere hosi, no ke hosi, ai ke ilo ke atu pe remwe hosi ho moukolo. Kono hanga o tamai o hoka ava usi hosi, he? Manatu, whanongo. Whanongo pikere hosi. Koe taimi e koe mamahi ia hosi. Ai to e koe hosi ko tamai ke tuku ano hoka no ava usi, he? O na ngale ho mo ui, manatu. Anongo. Mama fulo e hosi, me puna e hosi. Manatu ie. E te tuku ake whakaho ato hosi. Koe hosi e ni koe na hanga koe. Anongo. Mama fulu tapalu e hosi. Hono tui e fumata whakaho tamai. Fulu e hosi. Tai meno kupuna tu olai e hosi. Anongo ke to a hosi ko to mamahi ia no fuava usi no hoka fu matare mo tamai. Mari oa. Anongo. To e hosi tala ke ilo ke talua hola tamare atu pe hosi o moukolo ke I hola ai ma ko e kakai ho moukolo. Anongo. Lere tamate hosi. Sieke lere pare ko e hosi. Tala ku lere tamate hosi e ko a ono foi aba fai e tai anga no whakao tamai e remu. Ona ke to e lere haki ta emo holo he. Tangata fai hai mo tangata fai hai ke awa fai ke fai o mo ha ko he na fai na to lava usi manu. Pa ke to e alu ko re kai pari tanga mata remu. Remu ha ko fa ngau e. E ke ilo ko fu matai. E kui ka pe un to ko foto I olunga. Manatu I, he? Panong ke to e hosi. Ma fulo e hosi e ko puta e hosi. Ai ke ilo ya usi e. Tala ko no fune hosi e ke talua pe hosi e ngai a oni no. Tui ho tamai. Ai lere ko hosi e kumi mo ui. Oh, manatu. Sai. Eko ke whanongo mai ke talua tai hosi. Manatu ina ngalo ia koe. Tala ku ke hola mare pe hosi ho mokolono. Tui he fu baba usi o tenga ilaho ho tamai, Manatu e fe mea koe ia, ona ngalo ia koe.
Hake me ko puna hake. Ai ke happy hour he ba usi ho si na talavo ia ho tamai e ko fo ia ba usi ho si kai. Pala ku ia fo ia ba fai ho fai. Kone to pe ke faki eni molo ona te tolere kita ke te kalanga ka hatoi matu a kakai. Ta fata pe to usi o kita ke he fanongo ke talua e ho si mo lele ta e piti ko e ho si ene ko homo e piti he ku hoka pe ho tamai o homo e piti ho si homo mono fu mai ka e lele ho si o ke pe re mo ho si o mo kolo o a ke a honi o ke talua pe fu ho si ai ke ilo ya usi ona ke to lele ko ke to ta anga ma tu ha kakai he lere vare ho si pa ke pe fure mo ho si he lere feinga kumi mo ui ke ko mo ha ko mo to na mo mata ito pe mo to he aba usi ho si mo foko tutu ho mo re mu ki lo to hala ka me ko puna ko ki mata faka ki olunga ko faka matala mai hai faka matala mai lo te ke ose fanongo ko foi filimi te fanongo e foi filimi ke osko ne ose foi filimi ko manga mayo ko nga pena ia me ilua se mire fanongo ko ho lerere lo ngutu kai fare malolo ke la kone ose foi filimi exio te homo ma pon lere ta foi filimi te wi ta lere lo hala mana tu ia anyway te tapni foi filimi ko ni ta pune foi video ko ni venga kaulere ko mauturikio kaulere ke fare ko lo he kumi ma polu ke ai e me akai he ko ke ta polu ke fawa ki ga me Anyway, of at ke kau sisyo mai kata to hokot later.